Yep. Mami Kasa, Nancy Sao. Nancy Sao, thank you very much. Haa, kunuŋ n taata Fass Njaga Coy le. Thank you, thank you, thank you. Mami Kasa, i be ɲiŋ soto la le. I be ɲiŋ bayoo soto, i lafita ɲiŋ bayoo dammaa le, i be ɲiŋ soto la le. How come I didn't have this? I be ɲiŋ soto la le de. Koyoo, Jaŋa Jaŋa, Awa Jammeh, i be ɲaadii? Swidi Solal be ɲaadii? Auzu billahi mina shaytani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be viewersolu bee kontoŋ na, kabiriŋ Gambia fo diaspora, especially diaspora. Diaspora, alitolu mu ntolu ye sanoo niŋ luuluwo le ti. Ali mu n ye sanoo niŋ luuluwo le ti. Kanti alitolu le be marariŋ ntolu la jaŋ to, financially, emotionally, spiritually, you know, ali mu n na kuwo bee le ti. Sikaa t'a la. N be UDP bee kontoŋ na, n be executive bee kontoŋ na, n be His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe kontoŋ na, aniŋ a la musoolu, n be i bee kontoŋ na, n faŋo siinaalu, Aja Mai aniŋ Aja Sali, Madam Darboe fuloolu, n be ali bee kontoŋ na. N be n na chairmanolu kontoŋ na, miŋ be ko Landing B Sanneh, miŋ be ko Foday Danjo, n be i bee kontoŋ na. N be Women's Lounge kontoŋ na, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, ntolu le Women's Lounge la executive ti, I'm their treasurer. N be kafoo baamaa kontoŋ na, Aunty Faa Darboe, a faŋo be jee, a be jiibeeroo la. Aunty Faa Darboe, ŋa i kontoŋ. Miŋ ye a loŋ ko a ye saajiyo le dii n na ko ŋa a domo, puru n bota naŋ bataa miŋ na, too miŋ na. N be n na president kontoŋ na miŋ mu Kasa Ceesay Mandi Mori ti. Mami Kasa. Mami Kasa ko n kana a fo ko a faamaa be n futuu la le. I faamaa be n futuu la le de. A te bàyyi la de. Niŋ ɲiŋ kuwolu keta, gaalsolu be stand by de, Mami Kasa. Bu ñu xañ suñ teraanga bi. Xanaa yow bugguloo am, bugguloo jàpp si xaalis bi. I ɲanta futuu naafuloo miŋ samba la niŋ teraangoo ɲiŋ. Ite miŋ mu n baamaa ti, ite le ɲanta a receive la. Yoo, n be i kontoŋ na, Mami Kasa. N be kafoo la, Women's Lounge la vice president kontoŋ na, miŋ mu Madam Ceesay Kinteh ti, n faŋo la keebaa, n barimbaa, n teeri, n kanuntewo. N be entire executive bee kontoŋ na, niŋ ŋa too fo ke jaŋ doroŋ n be tiɲaa la jaŋ ne, bari entire UDP Women's Lounge, n be ali bee kontoŋ na. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N na media teamoo, n be i bee kontoŋ na, miŋ be ko Jaara Fayinke, Mai Sadio wolu, n na foot soldiers wolu, Salima Njai, Hata, Hadi Njai wolu, Njayo wolu, Mbi wolu, Efo Seni wolu. N be i bee kontoŋ na, n be dindiŋolu bee kontoŋ na, minnu bee be UDP Women's Lounge. N na keebaalu fanaŋ be jee, n kotoomaa wolu be jee, n be i bee kontoŋ na, miŋ mu Faa Dramé Sawo ti, miŋ mu Dobali Jammeh ti. Miŋ ye a loŋ ko right now currently a be Gambia jaŋ ne, n faŋo kotoomaa, miŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Germany, right now a be Gambia jaŋ, n be a kontoŋ na baake. Niŋ ŋa kontondiroolu ke n pareeta, n te bo la jaŋ n maŋ n na Buur Banjul kontoŋ, n maŋ n na mayoress-o kontoŋ, the first female mayor of the Gambia, n maŋ a kontoŋ, the president of REFELA Gambia National Chapter, the president of African Capital Cities Forum, an executive member of Global Mayors. N be a kontoŋ na, miŋ mu Ajaratu Rohey Malick Lowe ti, n faŋo baamaa, n teeri, n dookuuɲoo, Madam Saidy Khan, n be i kontoŋ na, n be Uncle Mbodj kontoŋ na right now a be Gambia jaŋ, n be Yaya Darboe wolu bee kontoŋ na, n be Momodou Sabally wolu kontoŋ na, n be n faamaa kontoŋ na Women's Lounge, Lamin Sanneh, Sanneh Balamaŋ Kumbaliŋ Fiŋ, miŋ ye a loŋ ko niŋ n wulita a ka motoo dii n na le, niŋ n wulita a ye accommodationolu dii n na, n te sii la jaŋ n maŋ wolu bee kontoŋ. N be moolu bee kontoŋ na minnu ye a loŋ ko i be juubeeroo la ɲiŋ tembeŋ. Anduŋ fanaŋ ŋa good news miŋ soto ali ye, wo le mu ko n na kewo miŋ ye a loŋ ko a ko a maŋ n kanu, bari ate fanaŋ, n fanaŋ ka n faŋo keemaa wo le tomboŋ ne, miŋ mu Bakary Bunja Darboe ti, n be a kontoŋ na, n be a tentu la, n be a jayi la, a la hakkili ɲimmaa miŋ a ye a soto, a ye bankoo le je, wo le ye a tinna a naata kafu UDP ma. Anduŋ moo bee ye a loŋ ne ko, moo jamaa ye a loŋ ne ko, BB Darboe, a kotoomaa musoo, a niŋ miŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, wo le nte baamaa wuluu. Bari, komi a ye n karandi consistency la le, a ye n karandi integrity la, a ye n karandi pride la. Ntelu, we were directly under him. Moo bee ye wo loŋ ne. Anduŋ a ye n kuluu. The reason miŋ ye a tinna biriŋ a naata, n taata kafu a kaŋ, wo tumaa a naata PPP, ka kuwolu bo ɲoo to PPP, ntolu bee le be nuŋ wo dulaa to wo luŋo, n bee le be nuŋ wo Congress dulaa to wo luŋo as a family, n bee le be wo dulaa to wo luŋo, ka a faasaa. Biriŋ wo bota a la, i ye jamfaalu miŋ siti a kamma jee, OJ Jallow niŋ a la Papa Njai niŋ moolu, i maŋ naa soŋ a ye tambi PPP ɲaato. I ye dindiŋ mereŋo naati miŋ ye a loŋ ko Papa Njai. A maŋ feŋ loŋ politikoo kono. Papa Njai, ate kuu ke noo la Gambia ye, wo Papa Njai, i ye wo le tambindi i la own selfish interest kaŋ. Bayiri Gambia, some of our politicians, selfish interest aniŋ self-centered interest, i ka tara wo doroŋ ne nooma fo i buka bankoo je. I buka balafaa noo bankoo ye, i naata naa ate bondi kuwo kono, ate naata bo kuwo kono, a ye a faŋ suŋ ɲiŋ, a ye a faŋ suŋ kafoo londi, party, political party londi, miŋ mu Gambia political, ŋa a miira alliance, something like that, Gambia, bituŋ n maŋ a la political party faŋo too loŋ, because i ye a loŋ, nte damiŋ doroŋ, n buka jee lijante baake, n be damiŋ n ka wo le lijante baake. Bari ŋa a loŋ ko Gambia for All le ŋa a miira, haa, Gambia for All, GFA. So, n be a tentu la, n be a jayi la ka naa kafu UDP kaŋ. Anduŋ bii some of my family, Ala ye n vindicate le, bayiri doolu ye a muta le nuŋ ko, a maŋ ke diŋ kendoo ti, wala naa a ye a yeloo tu jee a taata. Bari Lawyer Darboe mu ntolu fanaŋ yeloo le ti. Bayiri i ko wuluu filita kontoŋ ye a waa ɲaari, i maŋ a je i muruta ɲoo kaŋ as brothers, because i bee mu Gambia le ti, i bee mu Gambianoo le ti, i bee mu Darboe kundankoo le ti. Anduŋ nte ŋa miŋ fo doroŋ wo lem ko a maŋ fake, n be damiŋ n be wo le to, anduŋ n buka a maabo. Suruwaalu ka miŋ fo doroŋ, ragal a féete dee xañe wërsëg, wo le ye a tinna nte be damiŋ n be tara la wo le to. Kaatuŋ bii, hani a tara n baamaa le naata party doo londi, a ye n tara daamiŋ, n te bo noo la jee ŋa taa a nooma, because wo maŋ ke foroyaa ti. Anduŋ BB Darboe ye ntolu kuluu foroyaa la. A ye n kuluu foroyaa la, a ye n kuluu consistency la le, i be damiŋ hadamadiŋo ɲanta tara la wo le to, i ɲanta i la foroyaa kanta la le. Because bii niŋ a tara n na baadiŋyaa juubee, ko ate kotoomaa musoo miŋ a niŋ a bota baa niŋ faa, wo le n baamaa wuluu, n taata a la party to. Bii n be muru la naŋ UDP nkoolu kaŋ ɲaadii le? Bii n be UDP nkoolu, n be i je la, n be i juubee noo la ɲaadii le, n niŋ i be ɲoo je noo la ɲaadii le? Because ŋa a loŋ ne ko blood is thicker than water, and ŋa a loŋ ne ko fanaŋ Lawyer Darboe fanaŋ mu n yeloo le ti, because a fanaŋ ŋa baadiŋyaa kiliŋo miŋ soto n niŋ BB Darboe, ŋa wo baadiŋyaa kiliŋo le soto n niŋ His Excellency Lawyer Ousainou Darboe. Woto wo le ye a tinna, consistency beteyaata hadamadiŋo to le. Moo maŋ ɲaŋ na ke la flip-flopper ti. You have to believe where you are. I ɲanta wo to, i be damiŋ fanaŋ, i ɲanta wo to le muta la. Niŋ miŋ be tara la jee, a ye tara jee. Nte believe ta wo le la. N be moo bee tentu la minnu be jaŋ, n be n na mayor Talib Bensouda, n be a fo la ko happy birthday. Ntolu la mayorolu Ala tentu, n na leadersolu Ala tentu baa. Because niŋ i ye i call waati waati i ka i soto le, niŋ i ye i la bundaa konkoŋ waati waati i ka i la bundaa tala yereliŋ ne. Talib Bensouda kuduŋ biriŋ ŋa a call, ntolu be nuŋ Fass Njaga Coy le, niŋ Buur Banjul, ŋa a call personally ka a wish happy birthday la. A ye n na call taa, a ye a sigiroo daa ko n ye, Ndey Fatima, n niŋ a ye ɲoo kontoŋ, n duwaata a ye, ŋa a dii Isatou Njie la, wo fanaŋ duwaata a ye, ŋa a dii Aida Janko la, wo fanaŋ duwaata a ye. These are the leaders we need. N maŋ need leaders wolu la minnu ye a loŋ ko, niŋ i suulata i la, i be appointment o le taa la. Niŋ i lafita ka i je, i be 1 month or 2 months appointment o le taa la. N maŋ need leaders wolu la minnu ye a loŋ ko janniŋ i be n je la doroŋ, i ye suula n na karte kesoo la. N maŋ need leaders wolu la minnu ye a loŋ ko i te loo la n ɲe, i te n faasaa la, i te balafaa la n ɲe, because i niŋ n buka interact. Because i niŋ n buka interact. Woto Talib Bensouda, n be a fo la ko happy birthday, n be a fo la ko Alamaa Ala ye i so siimaa niŋ jata kendeyaa la. Aniŋ harijee firiŋo niŋ suturoo niŋ tankoo, ŋa a je le i ye park baakataŋo start ka inaugurate, komi ka start ka a fo ko i be parkoo le loo la Gambia niŋ Africell. N be a fo la Alamaa Ala ye kayira ke i ye, Talib Bensouda, Alamaa i la ɲiŋ birthday ye a juura saŋ jamaa, jamaa, jamaa baakataŋo. Mayor Talib Bensouda, maa ngi laa wish happy birthday, di la gërëm, di la santa, parce que li tax ñu la war a gërëm mooy ñun suñ leaders yi biir UDP, biir executive bi ñi fa nekk, mut ngeen leader, parce que ku leen soxla, Ku leen oo ngeen jël ko, miss call boo leen gis ngeen return ko, ku fëgg seen bunta ngeen ibil ko. Leaders yi lañ soxla. Ba tax na démba ba ma la callee, te dama la daan call nga koo jël, démba ma call la nga jël ko, ma wish la happy birthday, Aïssatou Ndiaye wish la happy birthday, Aïda Janko tam wish la happy birthday. Ñu kontaan si loolu lool, ndax façon leader yooyu leen soxla. Soxluñ leader yoo xamante ne bu méttee la ñoo ñëw ci ñun, te ñun bu méttee duñ leen gis. Soxluñ façon leader yooyu noonu. Di la wax ne jërëjëf, di la wax ne happy birthday, di la wax ne yal na Yàlla guddal sa fan. Liggéey bi nga door ak si liggéey bi nga nekk, yal na la Yàlla iir, aar la si, yal na la Yàlla soutenir, yal na boo gis lu la jaaxal. Sa birthday bi yal nga ko celebrate si at yu baree baree bari, bañ lay weer ak a weeri Bensouda, borom KMC. Niŋ m bota wo to, n faŋo la taawo, miŋ keta Ali Cham ti, bii le a la birthday ti. M be a wish la happy birthday, Mommy Kasseh faŋo la kewo, Ali Cham, m be a fo la ko happy birthday, Malawa happy birthday. Mommy loves you so much. Di la wax ne yal na Yàlla guddal sa fan. Fi nga nekk si Europe bi, yal na la Yàlla may gudda fan ak wér ak mujj bu rafet. Yàlla iir la, aar la. Li nga bugga yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal. Ali Cham, yal nga toog bañ fekkee sa njëriñ, bañ toog ba gisee waat si jàmm ak salaam. Kon di la wax happy birthday, di la wax ne dundal, dundal, loo dunda doyut. Cham Babel Demba Cham, suma taaw bu góor boobu nga xam ne, njëkk a juddu, njëkk a baax, ku am taaw moom kontaante nekkam moo da xuut, foofu la moo dooree. Te mu doon doom bu am jom, doon doom bu baax si man, doom bu ma yërëm, bugga ma. Kon Ali Cham, happy birthday. Mbokk yi nag, ñu dugg si waxtaan bi, di leen wax ne rek ñëpp xam nañ ne suñ nomination bi ëllëg la. Moo tax ba tax na tey man dama sàjj, sàjj naa lu rëy. Ma ne ko sàjj naa lu rëy, ba tax na Timala Wato, i fanaŋ be ɲiŋ soto la le. N ka i fanaŋ be ɲiŋ soto la le. Saama le n na nomination o ti, m be a fo la moolu bee ye ko, niŋ ali ye paroo je bii, ali be a loŋ na ko ŋa nomination o date le biliŋ bii. Bii le n na nomination eve ti, m be a fo la His Excellency Lawyer Ousainou Darboe ye ko n kontaanta. M be a tentu la, m be a jayi la, a niŋ a la entire executive o, aniŋ Karafa Sonko, national campaign manager. M be a fo la a ye ko ala baraka. Campaign o meŋ ali taata la nuŋ nationwide tour, sorry, nationwide tour a successful ta le, wo le ye a tinna bii m be siiriŋ jaŋ bii. Anduŋ m be sii la jaŋ ne fanaŋ victory niŋ moolu ye a celebrate, inshallahu rabbi. M be a fo la Dabo kundankoolu ye ko, Bibi Dabo, n na kewo, aniŋ His Excellency Lawyer Ousainou Darboe, n na kewo, m be a fo la ali ye ko ali ye ali buloo duŋ ɲoo kono, a kontaanoo warata. It's like Gambians were waiting for this. It's like Gambianolu be ɲiŋ doroŋ ne batu kaŋ na leadersolu to. You put everything aside, ŋa naa ɲoo kaŋ, niŋ ŋa dictator soto ŋa a bondi. Kaatu ŋa dictator le soto ŋa a bondi. Anduŋ n te wo ke noo la if we don't put hands together and hearts together and put all hands on deck. Put all hands on deck. Ka a fo ko haa, m maŋ lafi ɲiŋ ye ke n na leader ti, m maŋ lafi ɲiŋ ye ke n na leader ti, m be wo le bondi la kuwolu kono. Komiŋ ko Bibi Darboe ye a ke ɲaamiŋ, aniŋ Alhaji Ousainou Darboe, His Excellency, ye a ke ɲaamiŋ teŋ. Moo wo moo lafita join la ntolu UDP, n na bundaa be yeleriŋ ne. Our doors are open. N na bundaalu be yeleriŋ ne puru niŋ moolu bee ye coalition o ke. N na bundaalu be yeleriŋ ne puru niŋ Gambia dinkendoolu ye deŋ ŋa Gambia dookuu. Anduŋ n na bundaalu be yeleriŋ ne fanaŋ puru ka Adama Barrow uproot. Anduŋ Adama Barrow, i be wuli la le. Inshallahu rabbi, i be wuli la le de. Haa, moolu decide ta le. Ɲiŋ doroŋ ɲanta a yitandi la le, niŋ ite faŋo Gambia la political fenkoo juubee, i be a loŋ na le ko Gambianolu decide ta le. Political atmosphere ɲiŋ juubee doroŋ, i be a loŋ ko Gambianolu decide ta le. Woto m be a fo la GFA ko Gambia for All, you are highly welcome. You are most welcome. Sura ka meŋ fo le, sotti ci def si la. M be a fo la ali ye ko ali bisimila. N na family lem GFA ti. Anduŋ moolu ye wo loŋ ne, a maŋ jari n na sii jaŋ n na a fo, n na a fo, n na a fo, n na a fo. Mama konoto le mu, a koto musoo le m baamaa wuluu. Woto wo kamma la, niŋ i naata ntolu be daamiŋ, m be kontaani la wo la le. Anduŋ, n si a fo Gambianolu ye ko, moolu pareeta le saama de, m bi taa nomination o la. M be duŋ na a kono, bisimillahi rahmani rahim, m be a futandi la alhamdulillahi rabbil alamin, kaatu UDP mu kayira patiyo le ti. Anduŋ Ala be n fee le, Ala be UDP fee le, jawu te jele la ntolu la. Parce que n na patiyo minnu be jee ŋa jom soto le, n na patiyo minnu be jee ŋa n faŋo kalamuta le, n na patiyo minnu be jee n focus ta le. Anduŋ comme ka miŋ fo doroŋ, kunuŋ biriŋ n taata Fass Njaga Coy niŋ Buur Banjul, m baadiŋ Fana Fanolu la saatewo, Fass Njaga Coy la wo barabaroo bee kunuŋ fanaŋ ye Buur Banjul muta baati, m be a fo la ye congratulations, Ajaratu Rohey Malick Lowe. A taata daa wo daa se diŋolu soto jee parce que wo baa le mu a ti, yaay bu mut yaay nga, moo tax ñu lay jàpp yaay, mag bu mut mag nga, moo tax ñu lay jàpp mag, te it mut nga kilifa, te it kilifa nga. Ku egg ci kër rek, si borom kër bi nga dee nuyu. Ku dugga Banjul yow lay nuyu. Ku dugga Banjul yaay njaateem bi. Adama Barrow yaay njaateem. Ñeneen ak ñeneen yaay seen njaati. Mu neex leen, mu naxari leen, Buur Banjul. Te démba biñ eggee Fass Njaga Coy, manifesté nga loo xamante ne nii xol yi loolu lañ doon xaar ci yow. Mooy lan? Déglu jigéen yi, ñu wax leen liñ soxla, nga dig leen ne leen di leen ko indil. Te man xam naa ne dinga ko def Lo Ndam, ndax defal nga ko parti yu bari, ndax defal nga ko groupe yu bari, defal nga ko musu kafoo yu bari, defal nga ko village yu bari. Muy ndox, muy dañ soxla storage. Fass Njaga Coy ñu ne dañ soxla marché. Fass Njaga Coy ñu ne dañ soxla seen doom yi dem higher education. Amuñ moyen bi, amuñ finance bi. Te Buur Banjul taxaw nga, nga ne leen ne right now ndox moom na mel ni am ngeen ko. Ndox moom na mel ni am nañ ko. Ndax li tax luy firnde loolu mooy liñ sampa si borehole ci mim réew jéggi na dayoo. Te sa papa demagut pale. Yow sa papa bu demee pale nga defal ñu tali oo, bu la neexee dig ko nit ñi. Waaw, ku la jox ndeewoo bu la ne xaaral añ nga gëm ko. Yéen ay liggéeykat rek ngeen. Suñ mayor yépp nag ay ndaanaan ngeen. Suñ chairman yépp ay ndaanaan ngeen. Gis ngeen Foday Danjo lam def. Gis nañ chairman Landing bi Sanneh lam nekk di def. Ñu kontaan si ñoom lool. Ñu doon ay njiit yu am fulla, ay njiit yoo xam ne duñ taxaw fenn di gaaruwaale, ay njiit yoo xam ne duñ taxaw fenn di saaga, ay njiit yoo xam ne seen yoon nekkut si nguur. Li tax nit ñi sànni leen karta, ñu ngi koy wane bor bu set, di ko defee, di ko jëfee, di ko waxee. Kon ñun kañ sànnil karta, perta wuñ de. Ñun perta wuñ lan sànnil Adama Barrow karta de, moom moo perta. UDP perta wuñ, moom moo perta. Ndax tey, ate la patiyo mu kafuŋ kafuŋ patiyol ti. Adama Barrow la patiyo mu kafuŋ kafuŋ patiyol ti. UDP have nothing to lose, and we didn't lose. Ŋa miŋ regret doroŋ ke, i ye bo n na camp. You shouldn't have come from our camp. Nte wo ŋa wo regret le personally. Parce que minnu be UDP, i niŋ wolu jikoo fatata baake le. M be a fo la moolu ye, saamaalu ye finti. I hayi ne ko i ye fuel shortage soto. I be feeroo bee le ke la kaŋ stop. But a moving train is unstoppable. M be a fo la Mr President ye ko, niŋ i ye a noo, i ye a fo essencerolu bee close, i ye bee close down le saama. I ye a jiibee fo ɲiŋ nomination o te ke la successfully. Gambianoolu le taamata biriŋ, moo doolu bota naŋ biriŋ Fooɲi fo Birikaama ye a taama. Doolu bota naŋ biriŋ Birikaama fo Tabokoto ye a taama. Welcome luŋo, doolu bota naŋ biriŋ Tabokoto fo Pipeline ye a taama. Anduŋ motoolu sotota le that very day, bari motoolu le buka bori nuŋ. Because congestion or traffic block le keta. Total traffic block. I te nana moo soto biriŋ i ko Adama Barrow i siita ɲiŋ presidentyaa la fo bii. Woto niŋ ali ye moolu la fueloo taa, ali ko fuel shortage. I niŋ i la Jah Oil, aniŋ i la dulaa doolu. Ali a shortage jee, ali kuŋo kaŋ. Saama le i be saatewo je la a ye yellow. Saama le i kijoo be bo la. Saama le i kijoo be bo la. I kijoo maŋ bo foloo. I be a na ko UDP ntolu maŋ tara feeyaa la. Ntolu la militantsolu maŋ tara feeyaa la. Ntolu la militantsolu buka naa Ba Ousainou yaa, ye nataal dantaŋ bondi a ye ka ɲinnu bee kaŋ ne, ɲinnu le yelemata, ɲinnu maŋ yelema. No, ntolu la everything is seeing, seeing is believing. Anduŋ ntolu la kuwo bee ka taama niŋ wo le ɲaama. M be nomba bula la le jaŋ haa. M be nomba ke la jaŋ ne, ali ye naa call ke, ali ye duŋ ŋa n na contribution o ke, ali ye Mama welcome. Ali n keemaa welcome, Bakary Bunja Dabo. Kiyaŋ Lansar diŋo, Dumbuto Lansar diŋo, Mama Yoro Bonsuŋo, n lafita le ali ye a welcome. Suruwal ko dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Moo tax mu fekk si brodaam Bibi Dabo, kooku nga xam ne suma jëkkër jooju, nga xam ne macha Allah. Waaye nag man, Yàlla dafa def nag, man nag Alhaji Ousainou Darboe moom duma ko weccoo kenn. His Excellency Lawyer Ousainou Darboe duma ko weccoo kenn, ndaama yëgul njool. Waaw, n ka a ye ko Dooboo Mansa. Ala baraka, ali la banku diyaa kaŋ, ala baraka, ali ye ali booɲaa yitandi Gambia la le. Ali ye a yitandi moolu la ko, ali mu mansa le ti, ali ye a yitandi moolu la le ko, niŋ a diyaata ali se naafuluyaa, niŋ a diyaata ali se mansayaa, niŋ a diyaata ali se mooriyaa. Ali ye wo manifest le. N kontaanta wo la baake le. Gambianoo bee kontaanta wo la le. Moo te jee miŋ ye wo reject, moo te jee miŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke. Woto ali se a loŋ ko dërëm ak dërëm moo mën a ànd. Mënuñoo ànd ak Adama Barrow parce que nag dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. N niŋ Adama Barrow maŋ ke kiliŋ ti, n niŋ a te kuu ke noo la. Bari bankoo dinkendoo la, ali be a je la le i laa UDP kaŋ, a te baayi la. Bankoo dinkendoo bee be UDP le. Bankoo dinkendoo miŋ ye kutu teyi, miŋ ye a loŋ ko a maŋ a la interest juubee, a bee be UDP le. Bankoo dinkendoo bee be laa la UDP kaŋ ne, janniŋ i be a fo la ko 4th of December. Anduŋ Adama Barrow, i bi taa le. I bi taa le. Jarai Fayinke, m maŋ wrap up, m be number drop la jaŋ ne saayiŋ right away. Yoo, Jarai Fayinke, just pin the number. It's 747-1043. 747-1043, the number to call. Dabo Chati, m faŋo baamaa. I faamaa naata le de. I faamaa naata, i faamaa doo kaŋ ne de. Wo jusulaa warata le de. Wo jusulaa warata le de. Baake faŋ, baake faŋ, baake faŋ, baake faŋ. Jarai Fayinke, don't call my Africell because m be wo fuunoo le use kaŋ. So number miŋ i be a call la is 747. Let me just write it here. N na ɲiŋ nail soolu, fo m be safeeroo ke noo la le baŋ. Just hold on. Somebody have to pin it. 747-1043. Somebody has to pin it because nte la ɲiŋ nail soolu, m maŋ safeeroo ke noo de. Dabo Chati, n ka a ye ko Madam Chati. N ka a ye ko baa faata le de. N ka a ye ko baa faata le de, baa faata le. Baa faata le. Everybody is happy about this and it's a great initiative. Miŋ ye a loŋ ko n na moolu ye a taa le, n ka a ye n na moolu ye a ke le. Miŋ mu i faamaa ti aniŋ Ba Ousainou. M kontaanita wo la le. This is about Gambia. Gambia, Gambia, m be ɲiŋ ne ɲinoo la. Ŋa a loŋ ne ko bankoo dinkendoo bee, i bee be wo le ke la, i bee be naa la on board. Komi Momi Kasa ye a fo ɲaamiŋ, a ko. Momi Kasa ko. Momi Kasa, ile. Momi Kasa ko. N kontaanita Momi Kasa la kuwo la de, a ka a la chocolate muffin, Essa Faal. A ko wo fanaŋ ɲanta naa la on board le. We are looking forward to that because ŋa a loŋ ne ko i bee lafita bankoo le ye taa ɲaato. And that would be nice. Ntolu kay maŋ na bundaa soroŋ moo ma, ŋa bundaalu be yeleriŋ ne, so number fele to call. Yeah, n ka number fele to call. Number fele to call. So ali si number ɲiŋ call noo la, ali la contribution, m be a fo la Kiang West ye, m be a fo la Kiang East, m be a fo la LRR ye ko. M be a fo la LRR nkoolu ye ko, ali la mansa dunta naŋ UDP kaŋ, and in as much as ŋa a loŋ ne ko LRR bee mu UDP le ti, m be a fo la i ye ko, ali bisimila, ali naata, ali naa dulaa le. Hello, caller. Naam. Brigadier General, m be kontaŋ. Fo m buloo ye sii la rek, ite. The real Brigadier General, Manyamay ka be kontoŋ na. Ŋe kontoŋ. I la programme o, mashallah, a diyaata baake. Bisimila. Abaraka. So, I think I have get what I should get. So, n lafita ka contribute le, n ŋa a loŋ ne i be daameŋ jaŋ de, Ba Ousainou la maaɲoo, i be tikoo janjaŋ. Ba Ousainou la maaɲoo, i maŋ a je ŋa a la dondikoo duŋ, ŋa tikoo janjandi, Momi Kasa le be kuwo ɲiŋ dundi kaŋ ɲoo kono de. N ŋa a loŋ i be kontaaniriŋ baake, i keemaa doo naata kafu, i keemaa doo. N ka wo le fo i ye tenteŋ, n ka wo le fo i ye teŋ, m be n sewo buŋ. Taloo warata baake, alhamdulillah. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ne ko a ɲanta le. Because, niŋ i ye a jiibee, nte ka miŋ fo moolu ye wo le ko, Ba Ousainou, a maŋ ke ko, moolu fanaŋ lafita, moolu lafita i fanaŋ, because niŋ i ye a jiibee, moolu ye baadiŋolu soto le, minnu ye a loŋ ne ko tikoo kono le, saanoo le kafu i ma, n ka example taa jee le, ali la moolu. Alitelu, a fuuta ɲaa wo ɲaa, BB Darboe, bii, niŋ i ye a tara i ko n na baadiŋ faasaata, ali be BB le faasaa la, bari ali moo jiibee, ali ye bankoo la interest le jiibee. So, miŋ ye a loŋ ne ko niŋ a je ko bankoo diŋ fanaŋ bee ɲanta ka karaŋ wo la. Parce que doolu be jiibee kaŋ jaŋ, i be programme o jiibee kaŋ, they don't know your relationship. BB. Bari, a be kummaayaa la puru i ye a loŋ, because, wo be ke la kawandiroo ti Gambia diŋolu ye ko, i ye miŋ fo moolu la kuwo to, fo ko i ka kaŋo miŋ laa Mandinkoolu la, a maŋ ke kuu ɲaa ti, ka a fo ko i ka Mandinkoolu tribalist le, ka a fo ko i ka baadiŋ faasaa le ke. A maŋ ke kuu ɲaa ti, because n na moolu je le, alitelu ɲoŋolu, minnu ye a loŋ ne ko, ite mu makonotoo le ti. Saanoo le ye a fo ko, m be, janniŋ n ka moo doo bampu, n na n faŋo bampu, because niŋ n na n faŋo bampu, niŋ wo keta kuu ti. I be a je la ko nte fanaŋ soto noo wo kono. Bari ali moo jiibee, i la baamaaɲolu moo jiibee. Nte faŋo ye a witness le, miŋ ye a loŋ ne ko i maŋ musoo miŋ be suwo kono. Yeah, so ko i je loŋ ko kuwo bee faŋo maŋ ke faute ti, bari a be kuma la puru moolu ye a loŋ ko ate le musoo soŋ ko miŋ soto bii, bii, ka kumakaŋo miŋ fo. Faniyaa kuwo, a maŋ ke tooɲaa ti. Wallahi. Kuu la miŋ ye a loŋ ne ko, i ye Mandinkoolu koŋ ne, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, i ye a loŋ, i buka lafi ka miŋ fo, nte bolo ko, i ye a loŋ, nte wo ka fo i ye. Because i ye a loŋ, n baadiŋ Sarawuloolu ka n kumandi le, n na live program, i ko, muŋ ne la nte be Ousainou Darboe faasaa la. Bari n ŋa a yitandi i la le ko, i ko muŋ ne la Barrow faasaa, n ko i ko, Barrow UDP le ye a fili. Ko la bii, minnu ye vote dii Barrow la in 2016, majority ye a ke UDP la jikoo le kaŋ, aduŋ majority of them are UDP. Adama Barrow naata ke wolu ye fisiriwallewo ti, wolu ye a je le ko i fee la. Moolu minnu be Barrow nooma bii, i be i la interest foloo kaŋ Barrow nooma, ka a je ko i be domandiŋolu soto la jee ɲaameŋ. Exactly. UDP na alifaalu je le, i si Barrow neenee noo le ko kuu kiliŋo ye a soto jee, bari hani i ko bankoo la interest le je, ko i be bankoo le nooma la, i maŋ tara ka a je ko itelu kuu kiliŋo la nafaa. So niŋ kuwo be wo ɲaa, muŋ ne be a tinnandi la, ntelu minnu ye a loŋ ne ko na moolu, ntelu wuluuta le, na moolu tara i be i la struggle kono, aduŋ i ka struggle miŋ ke kaŋ puru ntelu moolu la saama, so ntelu ye naa ke, so ko teŋ na niŋ ko, niŋ i ye a dinna bii, ke niŋ a ko do ɲiŋ be banta la, a te n nafaa la. Administration be commence a nafaa la. You understand? So, wo kiiloo kaŋ nte ka wo le yitandi i la ko, hani a ye a tara Barrow faasaa diyaata n ye, komi ali ye a fo ɲaameŋ, ali ko, bari i ye a loŋ diinoo fanaŋ ye a fo ko niŋ i be baadiŋo faasaa la, i te tooɲaa tanda a la, niŋ i be a faasaa la, faasaa, bari i ye tooɲaa tanda a la. Exactly. I se a faasaa, wo le diinoo ka a yitandi moolu la le ko i se a faasaa, wo le i se a faasaa tooɲaa la. Because a ka a fo i ka meŋ ko i ye tooɲaa tanda a la, i ye a faasaa. Moo mondiŋ, ite lafita ke, baawo moolu ka a je le ko, itelu be keŋo interpret la ɲaameŋ on their own way and on their favor. Bari diinoo ka miŋ fo i ye, n buka lafi ko dulaa ko, diinoo ka miŋ yitandi i la ko, i se tooɲaa fo a ye, i ye i baadiŋo faasaa, bari i ye tooɲaa fo a ye. Wo tooɲaa, a ka fo i daameŋ i ye tooɲaa fo a ye, wo le ɲiŋ ti ko, i se muta tooɲaa nooma, bari moolu buka lafi ko interpretation ta. I na ka interpretation. So, daliiloo la, ntelu te Barrow faasaa la noo. Ntelu lafita tooɲaa la, bankoo la dahaa, wo mu moo bee le dahaa. Exactly. Moolu ye a je, a tumandoo, n ŋa a miira ko kunuŋ fanaŋ, a ɲanta ke la karaŋo le ti moolu ye, baawo moolu ye a je le ko, His Excellency Lawyer Ousainou Darboe, a tambita struggle miŋ kono, a niŋ a la kafoo moolu. Niŋ i ye a tara moolu ka a fo daalu la, i ka a je le ko i be a to. Bari moolu le be wo documentary video kono, minnu ye a loŋ ne ko i ye kumoo fo, kumoo miŋ sahaayaata. Yeah. I ye kumoo miŋ fo, wo loŋ tooɲaa ti, wo le the real picture, wo le real image show of Ousainou Darboe. Yeah. Banku diŋ kendoo ka maa wo ɲaa la. Nte a la dulaa kiliŋ ye n baloo faa. Kabiriŋ a ye moolu kumandi ka a yitandi i la ko, Solo miŋ ye a loŋ ne ko i ye a faa, a fintita bankoo la kuwolu la. Baawo kabiriŋ Solo be finti la, a ye partiyolu bee le invite, i ye i invite le ka a yitandi i la ko, electoral commission tuulata wolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari wo partiyo minnu bee inform, parti koteŋ jumaa le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ne ko wo le fintita? A maŋ soto. A maŋ soto. So, ɲolu naata finti fo Ala mantande ma, niyo naata sigi. Lawyer Darboe ka a noo le ko, Solo niyo tuta kuwo meŋ to, woto nte fanaŋ fintita, i be n niyo tu la jee. Haa. Exactly, Jaara. A moo jiibee, a ko, bankoo ɲiŋ fintita bankoo le, woto a fintita bankoo miŋ ye. Solo dindintoo niyo soto tu jee. So, ntelu ke baabaalu minnu ye a loŋ ko, n na duniyaa ke, n na jamaanoo ke, n na duŋ ke, kuwolu fanaŋ niŋ diŋolu doolu niŋ Mamadu, muŋ ne la ntelu. Wallahi, wallahi. Ɲiŋ ne moo kafu la, ali be kafu la tooɲaa la, ɲiŋ ne kanunteeyaa ti, ɲiŋ ne baadiŋyaa ti, ɲiŋ ne bankundiŋyaa ti. Darboe naata finti wo daliiloo la ko, a be finti la a la kumakaŋo to a ko, i be finti la, fo i bi naa, fo i ti naa, i maŋ feŋ loŋ wo to, bari i ye a je ko miŋ faata, wo mu dindiŋo le, niŋ wo niyo tuta jee, wo to itelu fanaŋ niyo be tu la jee. Aduŋ finti la, i lafita le, moo koteŋolu bee tu kooma, itelu miŋ ye a loŋ ko itelu loŋ partiyo la ɲaatonkoo ti. Itelu be tara la front line o to. Niŋ kesoo bi naa la naŋ, wallahi a be itelu le maa la, wolu ye saayaa le expect kabiriŋ i be finti la. Wallahi al-azim. Lawyer Darboe le ye a tinna Solo Sandeng niyo bota, i be faniyaa kumoolu le fo kaŋ. Ɲiŋ ne moolu ti minnu ye a loŋ ne ko niŋ i ye a tara Lawyer Darboe maŋ soŋ na ka finti, because i ka a fo ko a la fintoo was illegal. Ɲiŋ ne mu moolu ti disgruntled people minnu ye a loŋ ne ko if Darboe do not go out, then the same people le bi naa sii la ka a fo ko i maŋ a je Solo faa, a be siiriŋ, a maŋ soŋ na ka finti Solo la dimbaayaa. Exactly, exactly. I ye a je how selfish they are and how ignorant they are. So then Darboe naata wo fintoo ke, now they have nothing to say because Darboe fintita, aduŋ sotoo niŋ i ye a tara nuŋ ko, moolu ka a fo le ko soloo ɲolu kabiriŋ i be finti kaŋ, because faalaŋ wolu ye a tara i be finti la, ay, Bula la le ka a je ko a furoo wala kendoo. A ye a fo a la diyaamoo kono, it was clear that ko they are going out for peaceful demonstration. Yeah. Peaceful demonstration. It was very clear in his statement. A ye a make it very, very, very clear. A ko, it's a peaceful demonstration. We are only going to request soloo kendoo wala furoo. Wallahi. A ko wala be moo ye words use, minnu ye a loŋ ko a be ke la abusive language. Wallahi. Aduŋ kunuŋ documentary video to, video ɲiŋ play ta jee le, moo bee ye a moyi. A ko fanaŋ ko, m maŋ lafi niŋ feŋ feŋ be siloo kaŋ, i ye wandi motoolu taa ka i lapi. Haa. Darboe ye a daŋo le ke, i ye a je le. Very clearly. Yeah. Ɲiŋ mu a daŋo ti, niŋ i maŋ a tentu noo, i maŋ a jayi, niŋ i maŋ bula noo, i ko i ye a koŋ ne. A beteyaata. Bari a ɲanta ka miŋ fanaŋ soto, wo bula a ye jee. Yeah. Yeah. A ɲanta ka miŋ soto, wo bula a ye jee. Feŋ feŋ duŋ maŋ tara sisoolu kono, konnanteeyaa kuwo la, aniŋ Mandinka konnanteeyaa doroŋ, konnanteeyaa aniŋ kaari ti taa, nte ti taa. I ye a loŋ Mandinka dindiŋolu, ali buka lafi ka miŋ fo, m futata waatoo le puru wo dulaa ye fo. Haa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, bari i ɲanta ka miŋ understand, komi UDP is a diverse party, political party, i ye moolu le soto partiyo ɲiŋ kono minnu ye a loŋ ne ko Suruwaalu le, they are accommodative in that party. Fuloolu le, they are accommodative in that party. I ye Joolaalu soto jee le, na sii koteŋolu bee soto ɲiŋ partiyo kono, Manjaakoolu bi jee. Aduŋ they all mount executive position in UDP. Exactly. Ko they UDP associate la to one tribe. I be wo ke la noo ɲaa. Konnanteeyaa te sisoo kono, aniŋ jawuyaa aniŋ kuruyaa. Wala waatoo le siita puru na tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ Keebaa, a ye a niyo le laa bankoo ye. A ye a niyo le laa, woto waatoo siita le, niŋ miŋ maŋ a joo noo, i ye a bula jee, bari wo le ɲiŋ ti ko waatoo siita le, aduŋ moolu pareeta, aduŋ Gambiyanoolu pareeta, Gambiyanoolu ye a loŋ ko Adama Barrow mu jamfaalaa le ti. Moo le miŋ ye a loŋ ko moolu te a trust la noo, kotenke moo le miŋ ye a loŋ ko a ye Gambiya diŋolu kunkondi le. A be moolu miŋ di kaŋ tiyoo la, bari m be a miŋ di la yeloo la niŋ Ala kiitiyaa. Thank you very much. Bari wo ke la noo ɲaama, wo le ɲiŋ ti ko 4 December m be finti la, m be kartoo fayi la massively. A be boyi la fo a daa ye bankoo bii, aduŋ a pare, niŋ a boyita. Aniŋ Ala kiitiyaa la a be boyita, a ka pareeta feŋ feŋ ne, ntelu le pareeta a ti ka samba. Thank you very much. Ko musoolu, ntelu le be Adama Barrow sindi la, ntelu le Adama Barrow sindi, aduŋ ntelu musu kiliŋ le be muru la, m be Darboe sindi la, aduŋ niŋ ŋa Darboe sindi. Wolu ntelu fanaŋ be Darboe ko tumoo la niŋ ŋa be finti la, a ko kewolu be, a ko itelu le be loo la ɲaato executive. Moo kotoo le tene ko, ntelu fanaŋ wolu m be a fo la le ko niŋ Darboe winta, Adama Barrow ye balaŋ ka wuli ɲiŋ bankoo kaŋ. M be a fo la le ko kewolu be taa kooma, musoolu be tara ɲaato le. Thank you very much. Haa, musoolu be tara ɲaato wolu. Niŋ miŋ niyo tuta jee, n si a loŋ ko wo le niyo tuta jee. Miŋ baluuta, n ŋa a loŋ ko wo le baluuta. A banta. Because saayiŋ kota kawo temboolu to, bankoo diŋolu be fataariŋ na, kuwo bee be konoyaariŋ. A kelenti a be a la haasidiyaa naati kaŋ fandaa bee la, a be a naati kaŋ kuwo bee la. Ite ko i ye moolu le koŋ doroŋ, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye ite tomboyi siŋ. Aniŋ Adama Barrow mu doo ti bii, ate maŋ ɲaŋ na faŋ ka request dii ka a fo ko APRC, ate niŋ wolu le be konko. Maa fo individual in the political APRC party to join Adama Barrow. But Adama Barrow maŋ ɲaŋ na ka coalition request from APRC. Ɲiŋ ne keta moolu ti, APRC partiyo le keta miŋ ti, partiyo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ bankoo diŋolu kumpanndi for 22 years. Wo le ye a tinna niŋ nte niŋ ŋa a jiibee sometimes, n ka Adama Barrow je komi ko a maŋ ke hadamadiŋ, n ka a je ko ɲiisoo, because ɲiisoo, wo ka taa le, a maŋ a loŋ miŋ beteyaata, aniŋ miŋ maŋ beteyaa. So, m be n na kuwo kaaɲaŋ jaŋ, because niŋ n ko m be diyaamu la baake. A baraka. Waaw. A baraka. A baraka Jarra. A baraka. Thank you for calling. Thank you. Thank you. Ali ye a moyi le Jarra ye fayiŋ ka ye miŋ fo. Ntolu musoolu pareeta le de. Ntolu musoolu pareeta le, m pareeta le, m pareeta le ŋa n tewo siti le nee juloo la. Biriŋ m bata Adama Barrow samba la, ŋa n tewo siti le. Ɲiŋ siloo to nee juloo ŋa wo le taa. Anduŋ ntolu la president ŋa a bambu niŋ fatari faanoo la, miŋ nanata fara la, nanata kuntu la. Adama Barrow, i be a loŋ na le ko m pareeta le. I be a loŋ na le ko i pareeta le, i ye a loŋ ne ko saayiŋ nte i be kooma le. I ka saayaa kuwolu niŋ kaburu kuwolu bee niŋ baadee kuwolu miŋ fo. Ntolu musoolu le be i kasankee la ŋa taa i baadee, niŋ kewolu ye i kuu i ye furewo dii n na ŋa taa i baadee. M be a fo la moolu bee ko ali abaraka, Jarra Sane, this material is available, and niŋ ŋa ɲoo moyi duuma, you can get it. Fatmata Ceesay, n faŋo dookuumaa meŋ be America, kunuŋ doroŋ ŋa bayoo saŋ a ye n ŋa a dii moo doo la miŋ ɲanta a samba la a ye. So, bayoo ɲiŋ be jaŋ ne, bayoo ɲiŋ be jaŋ ne, Ba Ousainou la ɲiŋ bayoo, mashallah, a ɲiiɲaata le. M be a fo la lamoyirilaalu ye ko, m be wo temboo le to bii, m be temboo miŋ to bii, Wo le ka Adama Barrow jindi. Ntolu niŋ moo maŋ affaire soto de. Ntolu niŋ any moo maŋ problem soto. Anduŋ naata Adama Barrow ye problemoo miŋ soto, wo lem ko Gambianoolu ye a vote daliloo miŋ na, a maŋ tara a ke kaŋ. Moolu le ye i vote puru ite ye dookuwo ke. Muŋ na niŋ ite pareta dookuwo ke la, i ka i soto kosi ko ite le ye wo dookuwo ke moolu ye? Fo janniŋ biriŋ i be tati by tati waa fo la i ye wo dookuwo ke moolu ye. Kenn ku fi dof. Batu ŋa caller doo taa. Hello, caller. Hello, assalamu alaikum. Maalaikum salam. Naa, Mai dunta, Mai dunta, Mai dunta, n faŋo la kiyaŋ sister dunta. Media team dunta. Ŋa a jata wulaŋolu be duŋ na doroŋ UDP, mashallah. Keebaalu, keebaalu, keebaalu sawarta i ye i la dookuwo noo, dindiŋolu ko ali ntolu fuu, n na waatoo siita le. Duŋ, i lafita feŋ feŋ fo la a fo. N ko, ntolu be n fo na, aniŋ ɲiŋ na expect na kuwo be ke la le. Alhamdulillahi. Haa, kandu ma wo ne ko. Bari nte lafita dindiŋ na, o dindiŋ na karoo la. Ŋa a loŋ ko Gambia diŋ kendoo le mu a ti. Siyaŋ koro fula diŋo le mu a ti. Bankoo la ɲaatotaa a be wo le nooma. Wallahi. A ye keloo ke Gambia ye, a ye dookuwo ke Gambia ye. Woto a la ɲiŋ a maŋ ke ntelu bee la surprise, because hani a maŋ ke ntelu la, a maŋ na wulu la, a keta kuwo ke bankoo ye. Woto ntolu kontaanita le. Gambia diŋ ɲaato, ɲiŋ banku diŋ kendeyaa. Wallahi, wallahi, wallahi. Ali ye kafu ɲoo ma, ali ye bankoo bondi moral jawoo kono. A maŋ, n faŋo ko daa, n naa fo ɲaama, a maŋ ntolu surprise. Woto m be siyankoolu bee kontoŋ na. Ntolu doroŋ ne feɲinkoolu Gambia. Wallahi. Ite soŋ na wolu be kodoo le nooma, kodoo. I maŋ a je Uncle Suku, n faamaa taata Suku. Wo ko kodi te ntolu bulu, a tara kodi tiyolu yaa. Bari moolu ye baŋ, wolu minnu naata bii, wolu ye bankoo le je. Ate ye kodoo le je, kodoo ka baŋ ne. Wallahi. Wallahi. Woto, ntolu daal, m be a fo la Uncle Suku ye ko, a ye muŋ ke teŋ. A ye a ke kuwo le ke, anduŋ ntolu ye a appreciate baake le. N na Baa Ousainou muta ɲaameŋ, n na ate fanaŋ muta wo le ɲaama. A banta. Haa. Ntolu faa lam, mama lam, bitaŋ lam. Sanga di muso, wo muso le, Princess Trinidad. Woto, ate bee mu ntolu la family le. Kende. Ntolu la Gambia diŋolu. Haa. Ma, naŋ suma Uncle Dudu walla. GMC ko, ali maana naalu ye dookuwo ke. UDP, wala na UDP government a siita le. Lammaa be moo meŋ la, ali ye a fo ko niŋ n naa loŋ nuŋ, n na ɲiŋ ke. Lammaa be tara la lammali buŋ kono. Ali naa n bee kafu ɲoo ma n na Gambia dookuwo. N na ŋa Gambia bondi. N ŋa a je moo doo be jee balanka, a ka munta jaara feŋ ke ye a fo ɲaamiŋ. Wonto maŋ miŋ fo diŋolu ye a fo. A ka ke tanaa ti. Bari hani a maŋ miŋ, n ŋa a moyi moo be a kumoo fo kaŋ, ka a te bula la juutu kumoo, UDP maŋ ɲiŋ ka patiyo. Aniŋ UDP maŋ ke moo ɲiŋ ka patiyo. UDP mu Gambia diŋolu la patiyo. Moo jelu le be UDP miŋ ye a loŋ ko i be taa tribe doo le to, ko Ajiam Seck le mu n na deputy party ti, Ajiam Seck mu Suruwaa le ti. Aji Amuda Yabo mu mune ti. Aji Sukaina Ka mu mune ti. Ajaratu Rohey Malick Lowe mu mune ti. Talib Bensouda mu, i ye a loŋ. Wo bee mu hate kumoolu le mu, i maŋ kumoo soto i be miŋ fo la. I ye a loŋ niŋ wo nuŋ ko i ye fonds, n ka fondsolu le tiɲaa. N ka bankoo la kodoolu le tiɲaa. Wo le be ke la ntolu ye maloo ti. Bari i be miŋ fo teŋ, fo niŋ Ala teema, i ye a loŋ ko i maŋ tara tooɲaa la. Hate speech be wo le la. Fuloolu be n kono, sarakuloolu be n kono. M be a continue, ŋa a continue fo Jammeh faŋo be selanta a baŋ ne. Bari m be a fo la Gambia musoolu ye ko ɲiŋ election ntolu le faŋ. A banta. Because ntolu le highest registered voters soto Gambia bankoo kaŋ. Yeah. Nte sunta ŋa nte siti. Nte maalu. Niŋ i ye a loŋ ko i kee be NPP, Birama ye kabiriŋ December 4th. Hani duŋ moolu ye a loŋ ko i maŋ voters card soto, i ye a loŋ ko Baa Ousainou wo le ka Gambia kee Gambia. Wallahi, wallahi. Election miŋ be keeriŋ. Maternal death miŋ be keeriŋ. Bad education system miŋ be keeriŋ. Baa Ousainou doroŋ ne ka a bondi. Haa? Dookuwo maŋ soto, feŋ maŋ soto Gambia jaŋ. Wallahi. Selfish individual be jee, mennu ye a loŋ ko i kunuŋ nafaa, i be wo le je. Baa Ousainou ka naata puru ɲiŋ Gambia diŋolu ye dookuwo bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi. Woto musoolu, so ntolu le ka taa Baa Ousainou dii. Tubaakoo ko la m bee be pipeline bundaŋ daa. A banta. N na fambi ɲoo ɲaata n na taa. A banta. M be moo ke la le fo niŋ election ta niŋ ko ka taa hara ni ko kabiriŋ fo le be petrol start. Walla ko on the 4th le be petrol start la. Duunoo ye a so le. Bari kabiriŋ sooma le be a start la. Woto i be n na kaaɲaŋ jaŋ, ko ɲiŋ ne ko ka Gambia diŋ kendoo le muta, ka ɲiŋ doroŋ ne kili, ka Ka diyaamu moo je, ka moo sensitize puru election miŋ ka naa naŋ aniŋ UDP la government miŋ naata be ke la ɲaamiŋ. M b'a fo fanaŋ a baraka la. A baraka. Okay, thank you. A baraka, a baraka Mai Sadio. A baraka Mai Sadio, n kontaanita callersoolu la kumoo la. Musoolu, ali ye a moyi le, dindiŋolu minnu le ka diyaamu jaŋ teŋ, Jaara Fayinke niŋ Mai Sadio bee mu dindiŋolu le ti. Wolu ye a je le ko, niŋ i ye a je i be bula la Ba Ousainou nooma, niŋ i ye a je i be bula la UDP nooma, i ye a loŋ ne ko visionary leader le mu. I ye a loŋ ne ko ate se Gambia doroŋ kanandi noo. Musoolu la kumboo daa, Ba Ousainou doroŋ ne se a bo noo. Bari niŋ Ba Ousainou la, niŋ i ye a la executive o juubee, minnu be marariŋ the forefront of executive o la, aniŋ entire UDP, i bee mu musoolu le ti. Ajiya Secka, deputy party leader, anduŋ a maŋ ke Mandinka ti. Ajiya Mundaw Yabo, Aji Sukaina Kah, Rohey Malick Lowe, wolu bee be ɲaato. N ko a ye wolu bee be ɲaato. Saayiŋ muŋ ne tuta jee kotenke? Musoolu, ɲiŋ mu n na election o le ti. N baa suruwaalu ko di, dañ koy duma te daan ko, te dara du yëngu. Ŋa Ba Ousainou sika, ŋa a samba State House, a ye dookuwo ke, a ye n ɲaajiyo fita, ntolu lafita wo le la. Bari n maŋ lafi president miŋ be sii la, i ka a juubee ko, ɲiŋ ne be NPP, n be wo le nafaa la, minnu be NPP damma, n be wo le nafaa la. I ye a loŋ a maŋ politikoo noo. Politikoo i ka a ke le, i ka i buloo werendendi le. Biriŋ Baaba ye buntuŋo loo, biriŋ Ba Ousainou ye a la buntuŋo loo, walla i ye maanoolu samba dulaalu to le, i ye tuloolu samba dulaalu to, i ye sanitizer samba dulaalu to COVID-19 kono. Bari i nana maŋ a fo ko, ali a juubee minnu be NPP, ali ye wolu bali, ali ye a dii minnu be UDP la, ali ye APRC bali, ali ye a dii, walla ali ye doyi bali, ali ye a dii. I ko niŋ i ye a samba saatoo saŋ de, i ka a duŋ alikaaloo le bulu. Aniŋ alimaamoo, i ko ka ali a dii saatewo la. Wo le mu banku diŋ kendeyaa ti. Wo le mu president miŋ maŋ tara moolu divide kaŋ. Bari ite ko, n na maanoo niŋ n na tuloolu minnu ŋa i samba naŋ, ali i dii n ɲe NPP la. Ali i dii n na militantsolu la. Wo to muŋ to ite faŋo be plus soto la? Ite te plus soto la, because bii niŋ nte be koɲoo kaŋ, ntolu la wulinkamma jayi maŋ feŋ naati jaŋ de, baa jawoo nano jaŋ ŋa a miira jaŋ maŋ tara Gambia kono. Ntolu maŋ tara Gambia. Bari ŋa a loŋ ne ko n baamaa dindiŋolu be daamiŋ ɲujoo suwaŋ. Wolu biriŋ i ye maanoo niŋ feŋolu samba jee, i ka kordaalu coodi le ko ɲinnu mu UDP le ti, i ka tambi i la teŋ ne. Divide and rule, divide and rule politics. Divide and rule politics. Adama Barrow, biriŋ ite siita ite be wo doroŋ ne la. Bari nte i too fo la ɲiŋ platform to baake bii. Nte i too fo la ɲiŋ kacaa to baake bii. Parce que ɲoruloo ma. Ɲoruloo ma de, te doo suma problème. Miŋ mu n na problème o ti wo le, n saama n bita n na president o nominate la, aduŋ moo bee se wuli subaa. Ko Mai Sadio ye a fo ɲaamiŋ. Subaa ŋa taa sali bundaa to jee, niŋ i ko Allahu akbar, ŋa subaa sali jee, ŋa sii jee, niŋ n na time o siita ŋa taa. Kenn du ñu téye. Kenn du ñu téye. Mai Sadio, i ko i ye call ke daliloo miŋ kamma, wo le mu ka i bitaŋ ka a welcome, miŋ mu Bakary Bunja Dabo ti. N si a la kuwo fo jaŋ, i si a muta ko m mama le mu, wo le ye a tinna. Anduŋ, Jaara Fayinka ye miŋ fo, a si ke moo jamaa maŋ a la relation o loŋ. Bari li ma wax mooy, Bibi Dabo, Gambia for All, ki ñëw si këram, ñëw fekk si brother'am, dañ ne noonu la war a demee. Ñun dañ ne looloo gën. Gambien yépp a si kontaan. Gisuma si kenn ku ko saboté. Parce que nag Bakary Bunja Dabo boobu, magam bi mu bokkal ndey ak baay moo jur suma yaay. Ma mu yar ma, jàngal ma, ba ma tukki. Ma xam nag lu bari si jikkoom. Ma mun a wax lu bari si jikkoom. Bibi Dabo. Bibi Dabo nekk na fi ak Jawara. Kenn du génn nga ne Bibi Dabo moo fi labaj. Bibi Dabo nekk na ambassador. Bibi Dabo nekk Minister of Education. Bibi Dabo nekkoon na vice president. Waaye kenn du wax ne Bakary Bunja Dabo moo fi labaj alali nguur gi. Kenn du wax ne Bakary Bunja Dabo moo ma fi lekkal dërëm. Kenn du wax ne Bakary Bunja Dabo moo fi jël nit ñi di leen soxoree, di leen tëj, di leen jaxase ak Jawara. Donte ñun xamuñ woon li xew ca beginning ndax juddooguma, waaye bi ma juddoo xàmmee ràññee, Bibi Dabo nguur gu toog bugga ngaa liggéeya moom. Ndax jàng na ko, am na xam-xam bi, am na maturity bi, am na focusness bi, am na honesty bi, am na integrity bi. Kookoy suma jëkkër. Bugguma aalu nag, parce que nag dama nob lawyer Ousainou Darboe, His Excellency, dama ko nob lool. Bibi Darboe nag daf maa fase nag, daf maa fase. Doomam yaa ngi nii di ma seetaan. Ñoom Darboe Caati Angleterre, ñu ngi maa seetaan, seen papa daf ma fase, ma fase ko. Ma am nag koo xamante ne nii muy lawyer Ousainou Darboe, waaye tam du kooku tam doomam yaa ngi may fiire. Man daal xamuma fu ma war a taxawee, parce que ni ma jongoma nii tamit, foog ma toog si weti paa bi dimbale ko. Ñoom Adja May ak Adja Sali dañ dee teel a nelaw, man dama war a toog. jàppale paa bi, wéttali ko, welcome gan yi si biir State House bi. Loolu nag Kasa dina ma ko war a xañ. Kasa Ceesay Mandi Mori war na ma koo xañ. Ma delluwaat si suma jëkkër, Princess Tima Darboe, niŋ n kumata i faa ma, niŋ n pareeta i se doolaa dii n na. Parce que m be kuma la i faamaa ma le. I faamaa mu Gambia diŋ kendoo le ti, a maŋ moo la kodi kasaara, a niŋ Jawara ye dookuwo ke le fo Jawara bota jaŋ. Jawara nene maŋ kuma Jaw faa ma, a nene maŋ mansakundaa la kodi tiɲaa. Ntolu taata le fo ntolu la family ŋa a muta ko fo a maŋ lafi feŋ na, parce que a buka paree kodi tiɲaa la. A buka paree kodi bondi la. A buka paree feŋ la. Moolu ye ɲiŋ koridaalu minnu bee soto duniyaa kono, kabiriŋ jaŋ fo Dakar, Bibi Darboe maŋ a soto. Feŋ teŋ fo a la Gambia kanoo. Feŋ teŋ fo a la Gambia kanoo. Darboe Jula. N ka a ye Satawarankandiŋ ɲaadi, m maŋ a loŋ fo m be a jamuŋ na ɲaameŋ, feŋ teŋ fo excitement o. Darboe Jula. N ka a ye boroboro foloo miŋ na. Biriŋ wo bota jee, a ye Darboe Caati ko, a faamaa ye kodoo miŋ bee spend n kunna ŋa a joo. N ko n ka taa futuu a ye naa, a ko a maŋ lafi n na. Niŋ n futuuta a ye, then nuŋ joor te n faa la jee. Bari m be a fo la Gambiyanoolu ye ko, folofolo diŋ fula le benta, banku diŋ kende fula le benta. Awa Janha, m be taa la in a minute, m batu ŋa n na keemaa la kuwo daaneel. Kiyal Lansar diŋo niŋ Dooboo Lansar diŋolu, halaala diŋolu, wolu le kafuta ɲoo kaŋ kunuŋ. M be a fo la ali ye ko, moo la foroyaa maŋ tambi i la, moo maŋ diseni i ti, moo maŋ baraka i ti, moo maŋ kara i ti, Gambia kono jaŋ. Moo maŋ kara i ti. N ko ali bee d'accordta wo la. Darboe Jula fuloolu minnu kafuta ɲoo ma kunuŋ, bankoo diŋ kendoolu le mu. Bankoo diŋ kendoolu miŋ ye a loŋ ko bankoo, i bota daamiŋ, i bee mu jee Lansar diŋolu le ti, i bee mu jee mansa diŋolu le ti. I bee karanta, i bee ye londoo soto, i ye horomoo soto, i ye buuɲaa soto, hadamadiŋ kajafiraŋ neŋo te i daa kono, moo toora buloo te i la, moo neŋ daa te i la. I maŋ bankoo la kodi tiɲaa, wo le ye a tinna Bibi Darboe taamata naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a dunta jaŋ, ŋa a welcome. OJ Jallow ye a la naafikiyaa ke PPP, a bota jaŋ a faŋ sumpati loo Jula Darboe. I niŋ Malu maŋ bo naŋ Tubaabudu, i niŋ Malu maŋ sii Gambia. Then i niŋ Gambiyankoolu te ɲoo juubee la faara ko i ka patii londi. I siita jaŋ ne fo bii, m maŋ any court paper je miŋ fintita ko i ye Bibi Darboe le Samba Kondeh ko a ye bankoo la naafuloolu tiɲaa. Ite le bota Bunja Darboe bala, ite le bota Kata Sedi bala. Mama Yoro bonsuŋo le mu i ti. Woto m be a fo la i ye ko, i naata daamiŋ, i naata i naa duu le. Mandinkoolu ko, moo hadamadiŋ fuloolu miŋ tembeta, wo le ka taa. Ali jikoolu ɲiiɲaata, ali diineta, ali ye balafaa soto, ali ye loo taa ali la family la foloo ye, charity begins at home. Bibi Darboe ye diŋo miŋ karandi, buloo niŋ siŋo te a faa la. Bibi Darboe ye hadamadiŋolu minnu kuluu a ye i mara, buloo niŋ siŋo te a faa la. Bibi Darboe ye a baadiŋolu diŋolu minnu sika a ye i samba karaŋo la biriŋ Ghana University, fo ka taa Angleterre, fo ka taa America, buloo niŋ siŋo te a faa la. Ntolu se sii ŋa a fo. Suwal ko, suñ ne diw a baax ndax mbokk yee ko wax. Te man sëtam laa ahan, deretam laa ahan, sañ naa fee toog nag bàkk sama jëkkër. Di bàkk di Bunja Darboe. Lekkut alali nguur, yàqut alali nguur, tëjut kenn, soxorut, iñaanut. Dimbale na fameem, dimbale na njabootam, taxaw na ay magam ak rakkam yi, taxaw na jarbaatam yi, ba ñun ñi si sët yi sax taxaw na ñu. Ndax man, I was directly under him. Daf ma jàngal, jàngal ma integrity, jàngal ma jom, jàngal ma moo tax du ma dox si dara yi loo xamante ne nii daf may indil problème. Du ma dox si dara si biim réew bii ne daf may indil wax. Sàccuma, tappalewuma, taxawaaluwuma. Parce que si famille bu baax laa jógee. Xam nag maay kan, moo tax ma xam ni may doxee. Ma jógee nag si famille bu baax. Ma jógee nag si famille bu baax, mun naa koo bàkkoo tey ba ëllëg, kenn gënu ma famille Gambie. Kenn gënut ma famille Gambia. Bibi Darboe mu bokk ak jigéen ji ndey ak baay, kookoo jur suma yaay. Mama Tamba Jammeh di maam si man. Kon man buur laa ñaari boor. Su ma koy wax nag, lii lee tax. Boo gisee Bibi Darboe bi mu ñëwee Gambia ba léegi tooguñ wax dara ci moom, dañoo bañ a génn ñu ne dañuy propagande, dañuy politique. Dama ne wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ ma wax te suma waxtu wax jotut. Wax bu jotee rek ñu wax ko. Live yi may def nii fan yii, bii mooy suma ñetteeli live. Bii mooy suma ñetteeli live. Waaye sant naa Yàlla ndax doomi réew yu baax yaa ma jox seen nopp yu baax yi, di ma dégloo xel, bañ maa dégloo xol. Dama ne Bibi Darboe fekk si na ku am Bibi Darboe mu am jom, am ngor, am fulla, am fayda. Fekk si na ku am jom, ku am fulla, ku am fayda. Darboe juɗoo la, ala baraka. Darboe juɗoo la, ala baraka. Bibi Darboe lim defal njabootam, ba ci man mii, jàngal na ma, ndax directly under him laa nekkoon. Ñi may seetaan, am na ñu ma bokkal koñ, am na ñu ma yorandooral. Jiji moo ñu daan yóbbu school, ndax nekkoon directly under him. Te yaaxut aseti dëkk bi. Nekk na ambassador, nekk na minister of education, ma ne nekk na vice president. Te kenn mënut a wax ne Bibi Darboe moo jënd kër Dakar, kenn mënut a wax ne Bibi Darboe moo jënd kër Angleterre, kenn mënut a wax corruption si moom, kenn mënut a wax ne dafa toccoo ay nit, kenn mënut a wax ne dafa jaxase ay nit ak Jawara. Nguur gu toog bugga ngaa liggéey ak moom. Ba si Yaya Jammeh bam ñëwee daf ko oo pour liggéey ak moom. Kon dama ne, kooku bu ñëwee toog si réew mi, laaj dëkk bi war na ko. Su ñëwee laaj lim moom la laaj. Su ñëwee di ut lim moom la ut si. Bim ñëwee, ma fekkee PPP congress bi, ma gis lañ ko fa def. Man UDP 100% laa. Ndax moom Bibi Darboe yar nañu fu mu ñu war a yaree. Waxal nañu ne am leen ngor. Waxal nañu ne bu leen jaay seen integrity. Waxal nañu ne dee leen na déggu. Kon looloo tax bam ñëwee génnuma UDP fekki ko. Looloo tax génnuma UDP fekki ko. Ndax ngor bi ak integrity bi mu sol ci ñun, mayut ma ma bàyyi UDP fekki ko, donte suma deret la. Waaye man xamoon naa ne lii dafa am. Xamoon naa ne bu toogee ba ut ay mboolooyam, kinale ko mbokkam yeeg ñéppam, dinañu fekk si Lawyer Darboe. Loolu xam naa ko. Man nag simen laa, benn yoon lay tooy. Xaw ma cuufi caafi, duma ko defal kenn. Te ma nekk as gor, te ma jóge si famille yu baax. Kon Bibi Darboe mun nañoo wax moom tey ba ëllëg. As gor, dañ ne buñ ne nit ki moo baax, ñu ne ndax mbokk yee ko wax. Man direct setam laa, amul laaxa laaxa, fooy laaxa, amul. Direct setam laa. Mu doon gor. Bakary Bunja Darboe di baayam, Kata Sedi di yaayam. Mu doon Kiang royal. Mu doon doom ju baax Kiang. Mu jógee Kiang Dumbuto, yaaxu fa dara. Nit ñi dañ demoon ba foog ne Bibi Darboe bëggul dara. Ndaxte sàccut, yaaxut alali dëkk bi. Jëndut ay kër fu ne. Jëndut ay kër fu ne. Toroxalut benn doomi jàmbur. Tëjut kenn, reyut kenn. Jàng nag benn ar. Kon ñëw na fekk si koo xamante ne ni nawleem la, fekk si koo xamante ne ni dërëm ak dërëm ñoo mun a ànda. Man dama xam ne Bibi Darboe bu toogee xool political atmosphere bi, xool xam ne ne buhaaba ak buhaaba ñooy ànda. Bibi Darboe du ànda benn manka kunka. Darboe Jula ndax am na jom, am na fulla goo xamante ne ni nekk na góor Yàlla boo xam ne doxu dara caaxaan, doxu dara loo xam ne saay-saay la, doxu dara loo xamante ne ni pour toroxal doomi aadama la. Kon tey ñun dañ kontaan pour ma gis suma ñaari jëkkër yi bokk di liggéey. Ñii maa leen nopp, ñii maa leen nopp, def leen fii. Kon Bibi Darboe, gàcce ngaalaama. Kon soo toogee ci mim réew, gisaguma ku gàddu kayiti court wala ku la fi waxal lu ñaaw. Dégguma ko ci benn audio. Gisuma benn lawyer bu ñëw ne dañ koo saaf li parce que dafay daa yaaxoon alali réew mi. Danga liggéey ak Jawara ba Yàlla dogal lu mu war a dogal. Boo defoon naka su dul noonu, Yaya Jammeh xam naa ko, ku way la, du la oo ne la kaa ñu liggéey. Nguur gi ñépp la soxla, dëkk bi soxla nañ la, sa xam-xam bi ak sa jom bi ak nu réew dee doxee, boole ko ak His Excellency Lawyer Ousainou Darboe, ngeen may ñu jàmm, defal ñu dëkk bi mu am jàmm, indil ñu jàmm bi ñuy séntu, teg ñu si code. Nelawu leen de, yéen suma ñaari jëkkër yi, ah cim, nelawu leen. Te man xam naa ne yéen ñaar ñi bokk nekk rek mun ngeen a move Gambia mu mel ni Dubai. Mun xam naa ne you can shake mountains. Sa famille nga njëkk a teral, sa doomi mag yi, sa doomi rakk yi, ñépp yaa tax ñuy tey ku xam dara. Ñun tey ñu jàng xam A to B, yow la. Darboe Jula, suma jëkkër ji, bugga say mag lool, ba di leen yóbbu ay Maaka. Bibi Darboe, jàngal nga mboolem koo xamante ne nii am na si ñoo xam ne sa jarbaat yi seen baay yi réer nañ, yal na ne Yàlla xaari àjjana, waaye jooyuñ baay ndig yow, xalaatuñ yaay ndig yow, xalaatuñ baay ndig yow. Kon Gambia, bàyyi leen xel su ñaari Darboe yi. Ñaari Darboe yi pare nañ de, takku nañ ba dëgër pour sauver suñu réew. Te ñii ñoo mun a sauver suñu réew, ndax ñii ñoo xam démba, xam barka démba, xam tey. Comme ñoo ñu mun a gindi, ñoo ñu mun a génne ci liñ ne. Sonna nañ. Dama ne, Bibi Darboe ak Ba Ousainou, billahi yéen lañ yaakaar, gannaaw Yàlla ak yonente ba. Yéen leen yaakaar, yéen leen yaakaar. Kon Gambian yi jël neen seen yaakaar teg ko ci seen kaw, te xam naa ne doo leen tas yaakaar. Xam naa loolu bu baax a baax a baax, ndax ay as gor ngeen. Boot na baayo yi comme nu Lawyer Darboe bootee baayo yi. Fonk na fameem comme nu Lawyer Darboe fonkee fameem. Taxaw na fameem. Kon ñooñu buñ taxawee tey laaj réew, dañ leen ko war a jox. Dañ leen ko war a jox, te jigéen ñi dañ leen ko jox. Jaaray Fayinka call na fi, wax na ko fi, dañ leen koy jox. Dañoo ekkati réew mi teg ko seen loxo, insha Allahu Rabbi, 4th of December. Ngeen doxalal ñu réew mi. Génne fi corruption gi. Dimbale ndaw yi, dimbale jigéen yi, dimbale ñu si commodities yi. Ñu ngee mel ni, commodities yi moom, they are skyrocketing every day. Nguur bu am nga ne danga jël def ko sa poos. Ku toog nga ne dinga jël sa mbokk yi dugal leen si ay place yoo xam ne sa màcca wuñ fa, munuñ ci dara. Waaye dama ne luy doy doy na fi mu nekk nii. Kon ñu ngi congratulate Bibi Darboe, di congratulate His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe for taking this bold step. Both leaders have taken a bold step. Kontaan nañ si lool. Duma sonna di ko fi wax, ndax ku gis may wax tey, am na ñu dugga si léegi. Bibi Darboe, magam bi mbokkal ndeya baay moo jur suma yaay, mu doon suma maam. Waaye jàngee leen si man. Doo toog ba gis sa mbokka nga ne tey Barrow sa mag la, wala Barrow sa papa la, waaye Barrow li mu nekkee bugguloo ko te baaxut, nga ne waaye dinga fa toog, because bugga ngaa jël alali réew mi. Bàyyi leen alali réew mi, ñun ñoo ko moom. Bàyyi leen li ngeen a yàq si alali réew mi. Tooguñ si plateforme yi di saaga kenn, parce que di seen politique la ñoo def. Ma juddu si politique nag. Ku maamam nekk Bibi Darboe, xam ngeen ne kooku dafa nampa politique. Waaye ku maamam nekk Bibi Darboe, kooku dafa nampa politique. Moo tax mënuma politique ak saaga. Moom politique na ba em nim em nii, musta saaga. Politique na ba num em nii, musta bugga ñu saaga. Ñun suñ kër duñ fay saaga. Kon tey bu ma toogee wax leen ne, yàgg na ma li leen wax ne xawma politique yi saaga, xawma saaga, ñun duñ dee saaga suñ kër. Kilifa yu baax ñoo ñu yar, kilifa yu baax ñoo ñu jur, ñu jóge si famille bu baax. Kon ñun xamuñ saaga. Man duma politique di ko boole saaga. Waaye nag ku génn saaga ma, di nga xam ne laal nga pël puma jeegum ñay. Ku génn saaga ma rek, di nga doyal. Di nga xam ne saaga moom mbuba la, kum neex nga sol. Kon ñu ngi welcome Bibi Darboe, Kiyang Mansa ak Dobo Mansa, Lamin Camara, suma brother bu ñaawul bi, suma ñaari jëkkër yi. Te dama over excited. Dama over excited di leen wax ne jigéen yaa ngee des si lopitaan bi, te si ñii leen ko yaakaaree pour ñu teggil ñu loolu, ñu équipe suñ lopitaan bi. Jigéen yi di jur di am doom dafa métti. Nga biir 9 months, nga yaakaar ne di nga jur doom, nga uuf ko, téye ko, nga yar ko mu màgga, mu njëriñ la. Tey doom jooju noonu, yow nga dee nga bàyyi ko si gannaaw. Loolu dafa métti. Kan mooy jël doom yooyu noonu di leen def comme yow mi leen jur? Yépp kenn indilu luñ ko lu dul nguur gu bon, lu dul nguur gu iñaan, lu dul nguur gu soxor, lu dul nguur goo xam ne yërëmut jigéen yi. Adama Barrow, jigéen yooyu noonu yépp ñi dee, te mu doon sa fault, yaa sa Minister of Health, dinañ la hunt. Dinañ la hunt. Dama ne jigéen ñi ñoo lay wàccee, ñun ñoo dee sànni karta. 52 or 55% of voters card registered jigéen yi la. Te ñun ñooy sànni karta, ñooy fal buur. Suñ la ne dañ lay folli, dañ lay folli. Ñoo la fal, dinañ la wàccee. 4th of December, insha Allahu Rabbi, dangay abal ñaari Darboe yi, ñu ñëw, ñu jàppal ñu suñu dëkk bi, liggéeyal ñu liñ ko buggee. Kon ñu lay wax ne munuloo nga ne doo bàyyi, waaye Olof Njaay daf ne ku munul bawul, lu yàq yowa. Kon Adama Barrow, danga munut. You have failed in every sector. Du agriculture, du health, du infrastructure, du youth and women empowerment, du health, du technology, everything nga fail. Absolutely zero, everything. Kon ñaari Darboe yi bokka nii démba def MOU bii, wallahi azim, pare nañ. Ñii ay waaliw lañ. Ñii bu leen neexee ñoom jaru ñu dem si kenn mu ñaanal leen. Dañoo téye seen kurus si guddi, wir daal la, balaa boor set nga génn. Balaa boor set nga abal leen. Nko moolu be call ke kaŋ. Please, ali n call 747 10. Ali kana n call direct, please. Ali be n na live kuntu kaŋ ne. Ali n call 747-1043, niŋ miŋ lafita contribution o ke la. Haa. Ali wo ke. Princess Tima, i daa bondi Sisila la kuwo to. A be i ɲaŋ kaŋ ne, because a ye a loŋ ne ko Bibi Dabo ɲoŋ te Badibu. A ye wo loŋ ne ko Bibi Dabo ɲoŋ te Badibu. Princess Tima mu n baamaa le ti, fata a la. N be a fo la caller le ko, niŋ miŋ lafita call ke la, please, ali n call jaŋ, ali kana n call direct, ali be n na live ɲiŋ kuntu kaŋ ne, please. Yeah. So n be a fo la ali ye ko wo le m be Bibi Dabo le welcome la bii, aniŋ n na nomination o saama, n lafita le moo bee ye naa. I ko fuel scarce le be keeriŋ or whatever. Itolu le ye wo bee manipulate. Haa, itolu le ye wo bee manipulate. Itolu le ye wo bee manipulate. So n be a fo la ali ye ko ali finti naŋ in your large numbers, ŋa taa n na mansa nominate. His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Saama m be a nominate la, kayira ye laa a ye tiɲaa. Ali finti naŋ ŋa taa ŋa a nominate. Moo wo moo ye feŋ feŋ soto mu yellow ti, UDP be a bala, aduŋ biriŋ i kunta ɲoo santo, fo i sinkondiŋo to. Ali ye finti naŋ ŋa taa. Moo bee ye finti naŋ juuna. Moo bee ye finti naŋ juuna. Momi Kasa, i maŋ duŋ noo. I keemaa la telefonoo leŋ de. M bata a ye naa a ye a jiibee. Kaay. Ana ba kitaabu dafa génn. Amadou, te ñu ne jotuñ lifin bi, xaaral ma call. Ma try ma call. Momi Kasa, m batu ŋa i keemaa kumandi naŋ, i ye a loŋ ko n kana wuuri. Bari i keemaa la ɲiŋ telefonoo dookuwo lem de. M batu ŋa a jiibee fo m be. Momi Kasa, n call back number. Fa Dabo, Timakara. N call, Aunty Fa Dabo. Ali abaraka. N ka a ye ko ali abaraka, ali baariŋ kewo naata ali kaŋ. Miŋ mu n faŋo la kewo kee doo ti, Bibi Dabo, bari m maŋ ate kanu de. M maŋ a kanu de. Nte ŋa Lawyer Ousainou Numukunda Darboe le kanu, His Excellency. N na kanoo be wo le. N na kanoo, n niŋ Bibi Dabo la futoo banta juuna le. N niŋ a la futoo banta, a diŋo be jaŋ safeeroo la, Dabo Caati Angleterre, Muskeba Dabo, a ko ŋa a faamaa la kodoolu seyindi a ye miŋ ke n kunto. Ŋa a fo a ye a ye n futuu, a maŋ soŋ de, a telefonoo ye reject de. Baa Ousainou fanaŋ niŋ a ɲaa ye Kasa je, a ko a maŋ n kanu. Niŋ Kasa te jee, ŋa kuwolu laa ɲoo kaŋ, Kasa kana nataaloolu je Facebook le. Ali call ke, Kitaabu la ɲiŋ telefonoo de. Andu a be on le, Momi Kasa, wifi o ɲiŋ be on le. N naata wo le la jaŋ bii, m be UDP diŋo bee tentu la, m be jayi la, kunuŋ n taata Fass Njaga Coy le. Aduŋ Fass Njaga Coy fanaŋ pareeta le. Moo bee ye a loŋ ne ko, Fass Njaga Coy, suruwaali comme faana faanoo ka a fo le ko, duñ dee kontar nguur. Niŋ i ye a moyi duñ dee kontar nguur, wo lem faana faanoolu ko itolu buka mansa soosoo. Bari n ko, hani Firawuna, a niŋ i ye Ala maŋ tara diyaariŋ de. Bari Ala ye a tu mansayaa la le, fo a la waatoo banta. Firawuna. Woto mansa jawoo sotota le, mansa kuruŋo sotota le, kana a fo doroŋ ko haa, Ala le ye a sindi jee, Ala le ye a sindi jee. Ali ŋa wo bondi n kuŋolu kono. Ala ye doo sindi jee, a ka hadamadiŋolu la faith le test. Ala ye doo sindi jee, a ka moo doo, anduŋ ɲiŋ faŋo beteyaata ntolu to le, because i maŋ a je UDP ŋa a tenteŋ. Ŋa a tenteŋ, ŋa kesoo niŋ fufulewolu bondi ɲoo to. Ŋa a tenteŋ ne. Lamin Kamara baraka, kiyaŋ wo kay, moo bee ye a loŋ ne ko wolu mu UDP le ti, hani biriŋ Yaya Jammeh jamaanoo. Parce que kiyaŋ, biriŋ Yaya Jammeh combat ke, ka a ye ne ko hani n na manoo ke sanoo ti, n faata i la le. Ñooñu simaa le, benn yoon la ñoo tooy. Kiyaŋ rek, LRR. Wolu mansa buka wolu samba ɲoo la. Mansa buka wolu samba ɲoo la. Mansa buka wolu samba ɲoo la. Non, non, non. I ye Yaya Jammeh le reject. Sakora ko Barrow. Te Yaya Jammeh kata kuu doolu ke jaŋ ne. Bari i ka a ye ne ko, hani a tara, i ye manoo ke n ɲe sanoo le ti, n te n na karitewo dii la i la. Wo lem LRR ti. Adama Barrow la a loŋ miŋ ne mu LRR ti. A ka a la pooliroolu le samba jaŋ aniŋ kuraŋo. Wo mu LRR la ɲantoo le ti. Adama Barrow ye feŋ feŋ ke Gambia diŋolu ye biriŋ Koyina fo Kartong, ŋa karitewo fayi i ye wo le kamma. Aniŋ i maŋ 50% of what we voted you for, i maŋ wo faŋ ke foloo. 50% of what we voted you for, i maŋ wo faŋ ke foloo. Woto Adama Barrow, niŋ ite hani sanoo taa, i ye a feenee ntolu ye kiyaŋ. Wallahi al azim. Ŋa karitewo fayi i ye miŋ na hani bii i maŋ joo a la. Hello, caller. Hello. Hello, caller. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sister. Aha. Kontoŋ de. Tana wo tana nteŋ. M be i la fenkoo le jiibee kaŋ, i la video ɲiŋ, i be fenkoo meŋ to, programme meŋ na saayiŋ. Haa de. Ɲoo kay, ali ka meŋ fo kay, a fo moolu ye findi, ali ye a nominate saama to, moolu be daa, anduŋ moo bee findi ye karite faa UDP ye, ŋa n na bankoo soto, ŋa n na bankoo samba ɲaama. A baraka caller, m be wo le ke la de, inshallah. Wallahi, Dukara moolu diyaamu ne, Dukara, ntelu mennu bi jee, ali ɲoo diyaamundi, ali ŋa ɲoo maakoyi, ŋa UDP sembentundi. Inshallah. Ŋa Adama Barrow bondi place to. Wallahi, ali m maakoyi Dukara, ali m maakoyi. M be wo kaŋ ne luŋ wo luŋ. Wallahi, ali m maakoyi baake. Ala moo la niŋ fanaŋ so siimaya baa niŋ jaara kendeyaa la, ka n tanka, ka n sutura. Amiin Allahu ya Rabbi. Amiin Allahu ya Rabbi. Ala moo la ali joo, Ala katoo baraajoo la kiilaa horomoo la. Amiin Allahu ya Rabbi. Amiin, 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 amiin. Ala moo n tanka la, ka n sutura, ka n so saabu ɲumaa la kiilaa horomoo la barkoo. Amiin, amiin. N be ɲiniŋ kaŋ mansayaa bulu UDP, Ala moo la mansayaa. Amiin Allahu ya Rabbi. Ala moo la mansayaa UDP. Amiin, amiin. Kiilaa horomoo la barkoo. Amiin. Aniŋ n na bankoo alifaa foloolu horomoo niŋ barkoo. Amiin Allahu ya Rabbi. Inshallah. Sallallahu Muhammad. Amiin. A baraka caller. Amiin. A baraka. Baraka, baraka, baraka. Baraka. Thank you. I too diimaa duŋ? Baraka. I too diimaa? Nte Alasana. Alasana? Alasana, Alasana. Ok, a baraka. Alasana Sise. Alasana Sise, a baraka. Sise Mandi Mori, a baraka. A baraka. Baraka, baraka. Ok. Bye. N lafita moo miŋ ka saa, n na message, i la number kii naŋ jee, because i la number be ɲiŋ phoneo le kono, m be live ke kaŋ wo le la. Saa kii naŋ, then ŋa i call noo, nte ŋa ite call. I ye a moyi. Ok, a baraka caller, a baraka, amiin, m be a kaŋ ne. Moo miŋ ka saa ko King Sport le be diyaamoo la. King Sport. Moo miŋ ka saa, i ye a loŋ n niŋ King Sport maŋ ɲoo je, n maŋ dali, bari n na cousin le ye a tinna ŋa a loŋ, Buba Keita. Wo tumoo 3 years jot na, i ye i la fenkoo yele a tondi faŋ. Groupoo yele, i ye executive groupoo yele. M be nuŋ wo executive groupoo kono le. Haa, kee kende baa lem, kee kende baa lem. Haa, kee kende baa lem, ala baraka. N lafita le Gambiyanoo ye bee finti naŋ i ye i la karitewo dii United Democratic Party la. Anduŋ m be siiriŋ wo le ye jaŋ, wo le ye a tinna ko saama ŋa taa ŋa n na presidentoo nominate. Campaign ye dati, ŋa taa campaign la 4th of December, 5th round ŋa taa n na presidentoo samba State House. Ali m baalal, ali call ke 747 1043. Ali call ke wo la, 747 1043. Ali be call ke la wo la, ali kana n na live kuntu, please. Moolu lafita duŋ na ka call ke. Ok, moo miŋ ka saa, I got the number. M batu ŋa i call, i ye duŋ naŋ. N faŋo be a maa. N ka n faŋo be a maa. Yoo, m be a fo la moolu bee ko ali finti, ali ye ali la karitewo dii United Democratic Party la, kaatu wo le be ali samba la ɲaato, wo le be ɲiŋ bankoo bondi la, ali la bankoo la kayiroo miŋ ka a kumboo, feŋolu daa be koleyaariŋ, moo bee be kumboo la, ali a loŋ ko United Democratic Party, wolu doroŋ ne be wo bondi la ali kaŋ. N na 5 point agenda, n taata wo le nationwide tour la ka a yitandi Gambiyanoolu la. Ali si a loŋ ko ntolu la party well structured ta le de, kaatu ŋa manifesto soto le, anduŋ ŋa executive soto le, anduŋ ŋa congressoo ke le. Partiyo miŋ laata i faŋo la, i ɲanta wo le ke la. Bari partiyo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ laa i faŋo la, partiyo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ kuu bondi noo moo kaŋ, partiyo miŋ ye a loŋ ko ite, i maŋ manifesto soto, i maŋ congress ke, i maŋ executive soto. Atolu si taa ali la karitewo dii wo la, wolu minnu maŋ i faŋolu organize noo. Wolu minnu ye a loŋ ko they cannot put their house in order. Ali si ali la kartewolu dii wo la. Hani ali maŋ ɲaŋ na ali la kartewolu dii la wo la. Haa, ali te ali la kartewolu dii la wo la, ali maŋ ɲaŋ na wo ke la faŋ. Haa, wo mu political suicide le. Ka taa i la kartewo dii NPP la, aniŋ any other party, ali ye a dii la, ali ye ali la kartewo fayi dustbinoo le kono. Ali ali la kartewo dii United Democratic Party la. Ali ɲaa be His Excellency la le, Lawyer Ousainou Darboe. A ye katakuwolu minnu soto, aniŋ a ye feeroolu minnu landi alitolu ye, niŋ a ye bankoo taa, a be miŋ ke la. Moo miŋ ko musoolu niŋ n siita, ali la bataa daa, m be ali sembentuyaa la fo ali ye ɲina ali la bataa daa la. Ali ɲanta ali la kartewo dii la wo la. Moo miŋ ko ali diŋolu le mu youthsoolu ti. I be ali diŋolu maakoyi la le. I ye loo ali diŋolu fee, fo ali diŋolu hamoo mu miŋ ti, i si a ke, kana taa ɲiŋ back way to, i faŋ kasaara. Ali ali la kartewo dii wo la. Moo miŋ loota ko ali la lopitaanoo to, m be a équipe la le. Niŋ miŋ taata jee, i be i jaara le, i be i la booroolu bee sika le, i ye a dii le, i te a fo i ye taa a saŋ pharmacyŋo to. Musoolu ye naa wuluu, niŋ i foota yeloo le, yeloo dii i la, niŋ i lafita oxygène le, oxygène dii i la. A maŋ ke ambulance jaara kenseŋo ti ka a randi ka nataaloo ke a bala de. No, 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 a maŋ ke wo ti. Ambulance wo ambulance, ntolu be a naati la jaŋ, m be a kono équipe la le. Niŋ i boyita i la buŋ kono, i ye naa i kamma, i ye jaaraloo dati motoo kono, i ye naa i futandi doctoroolu ma lopitaanoo to. ali la kartewo dii United Democratic Party la, nimisata wo le to. Nimisata wo le to. Woto n baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi baake. Monica Sambatu, ŋa i try, ŋa i call, i ye duŋ naŋ. I la kewo la ɲiŋ telefonoo dookuwo lem de, nte buka wandi telefonoo faŋo fenke noo. Ali n so 1 minute la, ŋa musicoo play ali ye taariŋ ŋa naa. Baadiŋolu, bii n naata ali ye jaŋ ne bii ka a yitandi ali la ko n kontaanita le BB Dabo miŋ jointa naŋ UDP kaŋ, n na family le mu, n mama konoto le mu. Anduŋ n kee le fanaŋ mu. A naata kafu n kee doo ma, bari ɲiŋ kee doo, His Excellency Lawyer Ousainou Darboe, ŋa wo le kanu de, ŋa wo le kanu, na ye leer. Niŋ doo la futuu naafuloo, n na wo seyindi le. Niŋ doo la futuu naafuloo, ŋa wo seyindi le. Haa. Woto n be a fo la ali ye ko, Gambia. Ali n batu ŋa naa. Momi Kasa, n ka wo le call. N faŋo Bama Kasa Sise Mandi Moori miŋ ye a loŋ ko, a ye miŋ ke UDP ye, moo bee ɲaa be a la le. Anduŋ itolu fanaŋ na Seattle chapter, itolu le be jee, i niŋ Nancy Sawolu, Fa Drame Sawolu. M be moo bee kontoŋ na miŋ be America, nte ɲina la n baamaa la miŋ mu Jenaba Masti, n faŋo kotooma, n faŋo baamaa. Ali be dookuu kendoo miŋ na. Yoo, baa faata, baa faata, n baamaa naata. Haa. Then m be n faŋo introduce, m be moolu kontoŋ na. Correction, I'm not in Seattle chapter. I'm in the Atlanta chapter, Atlanta. Kana niŋ Seattle call associate. Atlanta chapter, way Demba. Way. Yoo, acca. Assalamu alaikum. M be moolu bee kontoŋ na. Mennu be jiibeeroo la, aniŋ mennu bi naa jiibee la. M be a fo la ko Ndey Fatima, keep up the good work. I be dookuwo meŋ na, a beteyaata, seneyaata, and we are proud of you. Thank you, mommy. Nte la diyaamoo te janfa la, i ye a loŋ nte wo, i ye a loŋ ne m maŋ ke public speaker ti. Hani. Bari n lafita meŋ fo la wo lem, pour moo bee, m be Gambianoolu bee daani la. Ɲiŋ, it's an obligation pour ka Adama Barrow vote out. Yeah. Moo kana i la karteo dii Adama Barrow la. Or any other party, because niŋ i ye a dii le, i ka i la karteo le fayi. Anduŋ Gambianoo ɲanta ŋa haasidiyaa bula. Gambianoo haasidiyaata baake le. Ɲiŋ bee, i ka ɲiŋ meŋ bee ke la, a maŋ ke ko i be UDP keloo la de. I ka Ba Ousainou le kele, because i ye a loŋ ko ɲiŋ keebaariŋo, tooɲaa a ka loo wo le la. I la tappaleeyaa niŋ i la corruptionolu niŋ kuwolu, niŋ wo niŋ a keta president ti, wo bee be stop la le. Wo le bee mu ɲiŋ keloo ti. Wo le bee mu ɲiŋ keloo ti. Itolu le ye a loŋ ko Adama Barrow maŋ a noo, Nda tano la hani i ye sanji 1000 ne dii a la. Because Adama Barrow maŋ Gambia la interest je, a faŋo la interest. Wo koolaa a maŋ feŋ je, wo le ye a tinna Adama Barrow ye moo kendoolu bee bondi a bala. A ye moo kuruŋolu samba naŋ. Adama Barrow ye a la ɲiŋ jamfaa dati juuna le, kabiriŋ luŋo meŋ na i ye a bulandi plane o la. Hani janniŋ a be taa plane o faŋo. I ye a dundi plane. Adama Barrow taata muŋ ne la Congo Brazzaville. Wo to niŋ Gambia mu diplomatic relation ties le soto. Ite meŋ swear in faŋo. Ite ka taa drugs dealers ɲolu yaa. Kabiriŋ wo to le Adama Barrow ye a la ɲiŋ naafitiyaa niŋ a la kuruŋyaa niŋ tapaleyaa dati. Mennu be a nooma, i maŋ tara a nooma feŋ na i la personal interest. Because i ye a loŋ ne ko Adama Barrow koolaa, any competent president, i ka close la wolu la le faŋo, sako itolu be feŋ soto le, meŋ soto fo la Gambia la day to day run la. Exactly. Adama Barrow niŋ a la moolu niŋ i taata mitinoo la, i ka muŋ ne fo? Ousainou Darboe niŋ Ousainou Darboe jana. Moolu, musoolu be wuluu la, i be faa la. Musoolu be diŋolu tu la banta, musoolu niŋ diŋolu be faa la tiŋolu to. I nene te i moyi la i ye wo address. I nene te i moyi la i ye wo address. Wo luŋ, I wanna say either Tuesday or Wednesday, Maimuna Ceesay Darboe taata Niumi, Niumi, n ɲinata jee saatewo too la le. Maimuna loota, a diyaamuta over 8 minutes. Nte Maimuna Ceesay, n si a la kumoo fo le, bii ŋa a fo sooma because a maŋ ke ko luntaŋ ne mu n ti, a la karoo la. Kiriŋo le, she's blood related to me. Niŋ i lafita i ye n na ɲiŋ audio taa i ye a ke. Moo wo moo, n be tooɲaa le fo la ɲoo ye, baadiŋyaa jiibee te jaŋ. Yeah. Aduŋ nte maŋ silaŋ moo la, n be meŋ fo la, n be a fo la le, n maŋ taa a neŋ na, n maŋ taa a disrespect la, bari Maimuna loota ka diyaamu musoolu ye over 15 minutes. Not once did she mention ko musoolu la tiŋo, musoolu la bataa, a ye muŋ ne fo i ye, haa, Adama Barrow, a ko UDP mu Boko Haram le ti. Bii daa ate UDP la Boko Haram loŋ. Bii daa ate be UDP over 22 years. Niŋ i ye a je bii ate be sii la be Adama Barrow support la, UDP le wo saabu. Fo ntolu le maŋ itolu ke, itolu be meŋ wo meŋ to bii, ala niŋ UDP, wo le itolu ke who they are. Bii daa ate UDP la Boko Haram yaa loŋ. Wo diyaamu siifaalu i ka tu wolu le la, haa, a ko kee doo le, n ɲinata wo too la le. Wo be, wo le ka itolu sponsor, i la biroolu, a ka maali boto 10 ne saŋ, a ye a samba biroolu to, aniŋ 3000 dalasi, wo luŋ a ye a dii i la biroo moolu la, bari suwo le kuuta a be taa feeri bayindoo la, niŋ wo nte a be taa samba la biroo to. So biroo to, wo saatee musoolu ɲanta taa la wo to, wolu la livelihood ɲanta ke la biroo to le. I ka sii i ye buloolu laa ɲoo kaŋ, i ye i la kartewolu fayi, moolu ka naa i ka i bala fayi, i ka 3000 dii i la. Niŋ i ye i la kartewo dii wolu la, niŋ Ala sonta, meŋ keta jana, Fuladu West wo by-election o. Muŋ na bii ka taa wo to le. Hani. Wo député faŋo Biram Sow, moo le buka a too moyi faŋo. Moo buka Biram Sow la diyaamu kaŋ moyi, buka feŋ moyi. So wo ɲoŋ belief na faŋo maŋ soto ɲiŋ Gambia, duniyaa kono. I ye loo moolu ɲaato, ite maŋ feŋ soto ka election year. Few days before election, i maŋ feŋ soto i be meŋ fo la i ye ko, ali president wo niŋ ali ye a vote, a be ɲiŋ ne ke la, a be ɲiŋ ne ke la le, o a ye ɲiŋ ne ke la le, bari ka a fo doroŋ ko, haa, kayira president wo lem, ate dammaa le kayiroo samba naŋ jaŋ. Wo ɲoo wuliyaa le be keeriŋ. Fo Jawara jamaanoo to bee maŋ tara jee. Ntolu mu dindiŋolu, bari Jawara be Democratic ka tambi Adama Barrow la. Jawara maŋ moo la feŋ suuɲaa. Adama Barrow la naaniŋ saayiŋ teema. Mankaman Kundaa jiibee. Adama Barrow ye 500 million, not million, 500 dollar house le saŋ jaŋ. A diŋ kambaɲiŋo be wo le to. Fo ntolu musoolu meŋ, ntolu la musoolu meŋ be Gambia, wolu diŋolu maŋ lafi, maŋ ɲaŋ na wo soto, i maŋ right soto pour ka wo soto. I ɲanta soto la baake faŋ. Adama Barrow niŋ a musuɲoolu saatata, i ka duŋ plane o le ye taa out of the country, ye wo treatment soto. Fo wolu ka taa treatment out of the country. Lady Sadio, Lady Sadio taata medical check-up la Dakar. A niŋ n na friend be the same lopitaanoo to, wo naata a baamaa dandaŋ jee. So alitolu musoolu the average musoo Gambia, wo maŋ wo deserve baŋ? N na bankoo kaŋ, n na own bankoo kaŋ. I maŋ ɲaŋ na finti la ka taa dulaa to, o niŋ i saatata i ye sila ko niŋ n taata lopitaan, n kendoo le bi taa n furewo ye finti naŋ. Exactly. I ye right meŋ soto, i be moolu la kudoo suuɲaa kaŋ, taxpayers kudoo, feŋ wo feŋ diyaata i ye ɲinnu ye, i ka wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ diyaata i ye, i ka wo le duŋ, a ɲiiɲaata daameŋ, a diyaata daameŋ, i ka wo le duŋ, i ka wo le domo. Fo ntolu la average musoo Gambia, wolu maŋ ɲaŋ na wo soto la baŋ? Maimuna Ceesay Darboe maŋ sila, a maŋ maloo, a ka loo moolu ɲaato over 15 minutes, musoolu. Ka a fo wolu ye ko, haa, Adama Barrow mu kayira mansa le ti, fo kayiroo ŋa a sindi wolu la jee, fo dookuwo ŋa a sindi wolu la jee. Haa, ali kana a fo Boko Haram ye, Boko Haram niŋ i keta mansa ti, i bi naa juru joo la. Gambiyanoo ye muŋ ne ke UDP la, meŋ ye a tinna m be juloo joo la? Ŋa wo le fo kunuŋ ko. Wo diyaamu siifaa, i maŋ feŋ ne soto, i be meŋ fo la, i maŋ feŋ soto. Because Adama Barrow le president ti for 5 good years. Niŋ Adama Barrow ye dookuwo ke a ɲanta meŋ ke la, a la record, Adama Barrow faŋo le ko, a la dookuwo, wo le be a la legacy continue la. Wo le be speak on his behalf. But that is not happening right now. Exactly. Exactly. Wo maŋ tara. Mami Kasa, niŋ a ye dookuwo ke, a la dookuwo faŋo ɲanta sela la, santala ɲiŋ kumoo diyaamoo banta. Nte n manaŋ a je in the history of my whole life, or n manaŋ a moyi duniyaa kono ko, naka incumbent president ka coalition le form puru ka kartoo, naka election o win. Ŋa wo je Adama Barrow dammaa dammaa le, i se a loŋ wo la ko Adama Barrow fail ta le. And a nene te a make la. Moolu maŋ lafi a la fanaŋ. Gambiyanoo maŋ lafi Adama Barrow la, bari alitolu be on the ground, ali ye a je de, ali ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ. Nte be moolu advice meŋ na doroŋ, ali ali la kartoo muta. Moo kana disrespect, because wo mu disrespect le ti, aniŋ belittling, ka naa ka a fo i ye ko i la kartoo dii n na, ite maŋ jari feŋ na, niŋ a maŋ ke 200 ti, or 1000, or 3000, ite jarita wo le la. After i ye naa kumboo 5 years. After i ye naa kumboo 5 years. Niŋ wo 3000, wo te booroo le faŋo saŋ na ite ye. Ala maŋ tanka niŋ i kuuranta, wo be boori jumaa le saŋ na, ka a fo ko haa ŋa ambulance le samba naŋ. Adama Barrow maŋ ɲiŋ ambulance le samba naŋ, ate ye wo loŋ ne, anduŋ moo bee ye a loŋ. Mennu ye a samba naŋ biriŋ, muna biriŋ i ye i la wo 1000 saata, muna wolu maŋ naa wo sooboo ye wo dii report bee discount. UNDP. Ka a fo ko a maŋ soto. Wo le ye n sponsor. I be ambulance o, yes, bankoo be ambulance o nii le. Bari ambulance o be soto la ɲaadii, i ye kuurantoo sika, i ye a bulandi ambulance o kono, i ye a fara fara, i ye futa lopitaanoo, lopitaanoo laaraŋ te jee, i be kuurantoo landi la daamiŋ. Mami Kasa, ambulance o faŋo le maŋ essence soto. Mami Kasa, moom ambulance o faŋo maŋ essence soto. Adama Barrow, essence te jee, essence o te jee, miŋ be ambulance o faŋo borindi la. Adama Barrow te moolu yabu la, anduŋ ntolu faŋolu ye n faŋolu yabu, ŋa jutu n faŋo la. Adama Barrow, Sidi Njai ɲolu jiibee, bii Sidi Njai ɲolu taxpayers money, Adama Barrow ka wo le sika ka buŋolu loo i ye. Adama Barrow dokoo, jumaa le ye a dokoo musoo loo, meŋ fututa immigration minister officer ye not long ago, for 3 weeks ago le. Immigration director Fo Toure too le mu baa? Adama Barrow dokoo musoo meŋ fututa a ye. Who was she? Moo maŋ wolu loŋ. Wolu maŋ feŋ, bari bii, mansionolu le be wolu bulu. Adama Barrow la wo nephew, wo Amadou Sanneh, fo wo maŋ tara alitolu le dogo dogo kaŋ nuŋ, biriŋ ali be Barrow Youth Movement form kaŋ nuŋ? Exactly. Cycle le be a bulu. A niŋ cycle le ka naa, a niŋ cycle le ka taa. All of a sudden, American car GMC. Wo le ka borindi saayiŋ, Escalade be borindi. Bii musu fula le be wo bulu. Musu fula le be a bulu. 5 bedroom mansion wolu niŋ 6 bedroom mansion le be a bulu. A maŋ tara dookuu la. Moo namana wolu la dookuu loŋ. Wo ye wo kodoolu bondi mintoo le? Taxpayers money, aniŋ kodoolu meŋ naata puru ye Gambia develop. So Gambianoolu, ali ali ɲaa yele. Ɲinnu be maaɲaa meŋ na, i be meŋ kono, fo alitolu maŋ lafi wo la? President kendoo, mansakundaa kendoo, wo le be Gambia faliŋ na, m bee ŋa tara kayiroo kono, m bee ŋa, niŋ n kuuranta, n te woori la ko niŋ n taata lopitaani m be faa la le. N te woori la niŋ subu wulita soomandaa, fo i be domoroo soto la i be i diŋolu feed la meŋ na. Fo i be siti feŋo soto la i be meŋ dii la i diŋo la. Niŋ i ye a moyi i be dendikoo kara la i diŋo ye, i ye domoroo le soto. Anduŋ Adama Barrow mansakundaa niŋ a kontite, wo le be ke la. Ali si a fo ko nte fanaŋ ye ɲiŋ fo ali ye. Billahi mina shaytani rajim. Wo te ke la. Adama Barrow bondoo, wo mu farloo ti moo bee kaŋ, anduŋ a jarita moo bee ye. Hani mennu ye a loŋ ko i be diaspora, i maŋ voters card soto. A jarita i ye i la baadiŋolu kumandi, niŋ i si naa noo Gambia, m bee ŋa naa ŋa campaign o ke Adama Barrow fo a ye wuli December 4th, inshallah. Anduŋ a be wuli la le. Exactly. Exactly. Inshallah Rabbi. Batu, ŋa daŋ jaŋ because ntolu doolu maŋ diyaamu noo, niŋ nte ko Adama Barrow kuu la, n ka kaŋ faa le, n si naa feŋ fo, m maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Ite niŋ Nancy Saho, haa, a ka ɲanta le saa, i ye miŋ fo, i ye kuma kesoo le fo, Momi. Yo, keep it up. Thank you. Fast le, a be dookuwo meŋ na, Ala baraka, Ala continue. Thank you. So proud of you. Thank you. But next time, kana ni Seattle chapter. No, no, no. Point of correction. Point of correction. Atlanta chapter. I be Nancy Saho niŋ Far Saho, i be i niŋ Mina Sonko la. Okay, bye, Momi Kasa. Thank you. Thank you, thank you so much. Ali la program o ɲiŋ share, ali a share. N be a fo la Momi Kasa, i ko abaraka. Kasa Sise Mandi Mori, i la wo kumoolu keseyaata, i beteyaata, anduŋ ŋa a loŋ ko ite ye dookuwo le noo diyaamoo ti, Suulaalu ka meŋ fo ko jëf nga mën, mënuloo wax, jëf nga mën. Ci loolu nga mënee, te foofu nga mënee. N be a fo la i ye ko abaraka baake for your that contribution. Anduŋ n be a fo la i ye ko Momi Kasa, Gambiyanoolu maŋ ke dofu ti de. Maimuna Sise Dabo, niŋ a ye a noo, a ye loo a niŋ youthsoolu ye diyaamu 10 hours. We are done with them. They are not going to succeed, inshallah Rabbi. Kaatuŋ niŋ ite ko UDP mu Boko Haram le ti, malubaliyaa kuma maŋ tambi wo la, accusation kuma maŋ tambi wo la. Boko Haram, wolu ka moolu le landi ka i kananta i. Anduŋ ate niŋ a la boss, itolu be wo le ke la niŋ ŋa siiraŋo dii i la kotenke. Itolu le mu Boko Haram ti. I ye a loŋ Suulaalu ka meŋ fo ko wax bu ñaaw. Fi mu jógee, yàqu fa dara de, fi mu jógee la sampee baax. Maimuna Sise Dabo maŋ healthy politics noo. Maimuna Sise Dabo te moo, i te loo noo la moo ɲaato, i ye diyaamu 10 minutes, i maŋ bula moo doo kasi daa. They cannot do it. I te a ke noo la because feŋ te jee i be miŋ landi la taabuloo kaŋ puru i ye a dii wo moolu la. So i be miŋ ke noo la wo le mu Ousainou Darboe Thune ɲiŋ, i ka wo le fo moolu ye, wo rhythm itolu ka bee ka i lamoyi wo le la. That is the rhythm Adama Barrow wants to hear. That is the rhythm she has to say puru Adama Barrow ye a loŋ ko ɲiŋ loyalta le. Because that is the only tune Adama Barrow lafita ka miŋ moyi. So wolu bee, wolu ye moolu, wolu Maimuna Sise Dabo, wolu ye a loŋ, comme n ka miŋ fo doroŋ, derem ak derem ñoo mën a ànd. Ate Maimuna Sise Dabo niŋ Barrow le bi taa noo ɲoo la. Bari ate ye a loŋ ne ko His Excellency Lawyer Ousainou Darboe ye miŋ noo ate ye. Muŋ na ko, Gambiyanoolu ye ungrateful maaɲaa bula aniŋ jonjika maaɲaa. Because nte ka miŋ fo bii, hani moo ye kuu ke i ye, niŋ a maŋ kuu ke noo, ali ye teemoo tiɲaata. A bula a ye taa, ite ye taa. You don't have to sit down in any way ka a maarii too tiɲaa. Because wo faŋo be a ke la le moolu ye a maarii like. Niŋ i ka moolu too tiɲaa, niŋ a meeta moolu be sii la le i ye i korose ko. Bari ate miŋ ka ɲiŋ fo ɲiŋ ma, ɲiŋ nene maŋ ate jaabi, wo to ate faŋo le be wo ɲaama. Parce que moo, i mu miŋ ti, i ka a miira moo bee mu wo le ti. Maimuna Sise Dabo, wolu failta le. Moo miŋ be America, niŋ wula diyaata wo la, i ye a loŋ wo te naa bula la mansa nooma jaŋ. Niŋ wula diyaata Maimuna Sise Dabo la, a niŋ a booɲoo doolu, i ye a loŋ ne ko wolu te wula bula la jee naa sii Gambia, i niŋ ntolu, i ko niŋ ntolu le be haraba haraba la. Wula maŋ diyaa Maimuna Sise Dabo ma. I ye i diŋolu fili Tubaabuduu. I naata sii Gambia jee, i be bulariŋ mansa miŋ nooma. I kee faŋo bulata problemoo miŋ kono fo a faata, ite ye wo loŋ ne. I ye furiyaa landi doroŋ, i ye kurutoo duŋ, i be farafara la, i be kuma kalantaŋolu fo la. I bota jee, wo de ka atolu le maŋ taa ka i kuu Sonko la police. Maimuna Sise Dabo, moolu te wolu la kuwolu fo la, wolu takita le, halakita le. Momi Kasa, wolu takita le, halakita le. Maimuna Sise Dabo wolu, they are not even a role model. They are not people that people are even going to look up to. Wolu maŋ ke moolu ti youthsoolu be miŋ emulate la. They are not worth nothing in the Gambia. Believe me, moo maŋ believe wolu la, moo maŋ i laa wolu la. Boko Haram. Boko Haram, ate miŋ ye Boko Haram loŋ. Kaatu ntolu maŋ Boko Haram loŋ, Gambia ntolu maŋ Boko Haram loŋ. Bari moo wo moo ko ite ye Boko Haram loŋ ne, fo i ka moolu niŋ wo associate ɲoo la, wo to ite le mu Boko Haram ti. Bayiri ite ye a loŋ ne muŋ ne mu Boko Haram ti, nte wo maŋ a loŋ muŋ ne mu Boko Haram ti. Itolu miŋ ye a loŋ ko i be jaahiliyaariŋ, i maŋ balafaa wandi diŋolu ye lopitaanoolu to, musoolu be wuluu. Muŋ na Maimuna Sise Dabo maŋ a la samatoo duŋ, a ye taa Banjul lopitaanoo, a ye taa musoolu juubee minnu ye a loŋ ko i victimsoolu le mu i ti, wuluwo la karoo la, doolu wuluuta i ye diŋolu tu, doolu be jee yeloo maŋ soto, muŋ na a maŋ taa oxygen ɲini wo musoolu ye? Ŋa a miira ate ɲanta wo le ke la as musoo. Muŋ na ate maŋ finti a ye taa ɲiŋ musoolu nooma biriŋ koy na fo ka taa a fo muŋ na mu ali la problemoo ti. Ŋa taa n na presidentoo yaa, ŋa a fo a ye wo ke ali ye. Because they don't have nothing to offer to the Gambians. That is the basic, wo le mu the basic truth. And that's the honest truth. So ntolu Maimuna Sise Dabo, niŋ nte buka moo too fo n na platform to, they are nothing to me. They are all non-entities. I maŋ feŋ soto i be miŋ offer la Gambianoolu ye. So i be miŋ ne fo noo la, the only tune, wo le mu Ousainou Darboe samba naŋ, UDP naati, yóbbul Ousainou Darboe, indil Ousainou Darboe. Maimouna Cissé Darboe, loolu rek laa mën a def. Te Maimouna Cissé Darboe moom, ñépp a war a taxaw am luñ wax Ousainou Darboe, ba mu des moom. Ndax moom ñàkk na ngor, ñàkk na kilifa, ñàkk na respect. Boko Haram, UDP Boko Haram lañ. Ñoom ñi nekk boog, ñoom ñi xam Boko Haram di ko tudda, ñoom ñooy Boko Haram yu mag yi. Ñun de xamuñ Boko Haram parce que reyaguñ nit, tëddaluñ nit di leen rey, jëluñ alali nit ñi sàcc ko, jëluñ ay kër jënd ko si fond, si taxpayers' money. Poor people's taxpayers' money la gaa yi jël di ko pasar pasari. Nga dem taxaw di team youth si, waxuloo leen ne lii laa leen di indil suma président bi soo toogatee, because Maimouna Cissé Darboe amul lu moo offer to those youths. Amul lu moo wax those youths pour ñu dégg ko. Tune bi moo play, politics bi moo play noonu mooy pour Adama Barrow gis ne génn na, dem na out there. Waaye tune bi Adama Barrow bugg a dégg mooy indil Ousainou Darboe, tàncal UDP. Te moom Maimouna Cissé Darboe, moom ñépp a war a xas Ousainou Darboe ba mu des moom. Moom soo gisee mu gis America, mu toog faa jëkkëram, Yàlla Ousainou Darboe. Ñun xam nañ lépp. Ñun xam nañ lépp de. Dañ bañ a wax rek, waaye xam nañ lépp. Kon moom Maimouna Cissé Darboe tey su fekkee ne Europe neex na ci moom, Su fekkee ne Europe jig na ko, comme doom yu baax yu tekki yi, nu jigee, nu leen Europe jigee, ñu tekki fa lool. Maimouna Ceesay Darboe du ñëw fii di dogo dogo Adama Barrow ak foolish government am bii nii. Maimouna Ceesay Darboe moo ñàkk a jom ñëw fii mu ne dafay kutur katari place di xeexa moromi jeegam Maimouna Balde place. Moom loolu su fekkee ne jeeg bu mut jeeg la, nga toog America 10 good years, yow war ngaa ñëw sa jeeg yi di la dogo dogo. Waaye tey yow nga ñëw di xëccoo jeeg boo xam ne Gambia la toog. Kon yéen da ngeen fail. Jeeg yu manka kunka yooyu man duma leen dee tudda parce que dañ tardé. Amul dara lu ñoo offer youth si, amul dara lu ñoo wax Adam pour lu ñoo waxal Adama Barrow, amul dara lu ñoo offer Gambian si. Nga ñëw di toppa fail government, useless government boo xamante ne nii people's life are hanging out there pour every day nit ñi dee, amuñ luñ lekka, marché yi prices are skyrocketing, ñii fay luwaas ñu ngee jooy, nit ñi seen doom yi amuñ higher education, nit ñi amuñ kër yu baax, nit ñaa ngi am flood victims yaa ngi ne. Ndax Maimouna Ceesay Darboe dem na seeti flood victims yi am nekk Banjul ak yeneen areas yi pour yóbbul leen dara. Ma jël next caller bi. Asalaamaaleykum. Na network o maa loŋ mune keta a la, but lafita nuŋ ɲiŋ caller. Okay. Another caller. Naam. Koyma. I be ɲaadi? Fulandiŋo, i be ɲaadi? N be jaŋ. N ka n na Swedish, så går det bra? N be jaŋ. I be mune koto? N ko n felenti n siiriŋ jaŋ de, ite minister be mune fo la? Anduŋ i ye a loŋ n na kee fuloolu silaŋ wolu le be kampu kiliŋ. N ko. Wala naŋ ko batu ŋa call ke, i la daaliŋ naata le, ndey. Bibi Dabo naata le de. Nte na ko maŋ tere nak ndey. Yeah. I remember biriŋ a lo join te nuŋ politiko kono, n ko ndey ma mana ko saayiŋ ɲaadi le, ko ɲiŋ be UDP. Wallahi. Ntolu mu mansa diŋolu ti, n buka n kaŋ, n kaŋ ntolu mu mansa diŋolu ti, n buka n kaŋ, n buka muru kooma. Wallahi, wallahi. Yeah. Wallahi. N ko i ko bari ndey Bibi Dabo. N ko i ko a bi naa la Ala Usenu kaŋ ne. I ye wo fo n ye le. I remember it fully. I remember it 100%. Yeah. I ye wo fo n ye le. A maŋ nte tere nak, ɲiŋ keebaalu ye ɲoo loŋ ne, i maŋ i téléphone ndey. Baake faŋ. Ɲinnu mu foroolu le ti, i buka muru kooma. Dabo. Ndey, saayiŋ nuŋ, i ye Bibi Dabo fo le, i ye Lawyer Dabo le kaŋ. Hani de, Bibi Dabo, n niŋ wo la futuwo banta juuna le. Wo i la futuwo banta juuna? Juuna, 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 juuna. N na futuwo banta juuna. N na futuwo banta juuna, n be Lawyer Dabo le yaa. Kana split. Ŋa a bula le, ŋa a bula le, i maŋ a je a diŋolu be safeeroo le, ko woto ŋa a la futuu naafuloo joo. N ko pour ŋa futuu. Ate le faŋo ka a faata n na le de. Ŋa a kanu le nuŋ de. Ate le faŋo ka a faata n na, silaŋ Ba Usenu la je la ntelu, moi c'est mon jëkkër. Yeah. Woto niŋ Usenu taata State House, i following week kay. Tika londoo le. Tika londoo. Ko be ba. I taa tiko le State House. A maŋ baŋ ba? Ala, aywa de je. Koyma, n be wo le ke la de. State House doroŋ ŋa wo le je fi mu nekk nii, fi mu nekk gisuma beneen góor. Dem State House rek laa gis fi mu nekk. Yo kay, anti Bai niŋ anti Sali be kundi la le. I ke tore la. I maŋ pare wo la de. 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 Fo i pare wo la nak. Fo i pare wo la. Mama, definitely. Fo i pare wo la. Ite le mu toori labaŋ ti. You see am. Wo ɲanta ke la de. I be soŋ na. Wo ɲanta ke la de. I be balaŋ na wo la. I be a je la itolu be dahaa la le faŋo, i ye a loŋ. I ye dahaa, i ye relax, itolu kadi pare siisoo kono, nte ŋa kuwolu ron. Yo relax, yo ka seere keriki, fo wo nte. Wo lom kay. Bari sooma nomination o kaŋ. Haa. Saama le nomination o ti, inshallah. Ali ye miŋ ke welcoming sooma, ali ye more than wo ke. Ali ye record o break sooma. A ke bomb blast, karti ye fayi on the 4th. Bomb blast card arrest daal. Wo le, bomb blast card arrest on the 5th, wiw Dabo doroŋ. Wiw Dabo ye kuma, haa, ali ye keebaa dandaŋ danka. A ye taa sii kayira, Alamaa koolaa bee ke la a ye kayiroo ti, Alamaa Ala ye bankoo fanaŋ samboo bulu. Amin. Naa do kuɲoolu bee minnu be kafu la a kaŋ. Amin, amin, amin. Adama Barrow na sooma niŋ a diyaata a ye, niŋ a lafita a ye Gambia essence o bee miŋ. A banta. Bari wo maŋ a tinna ɲiŋ nomination o te ke la. Thank you. Niŋ a lafita a ye Gambia essence o bee miŋ, ko moolu taamata la biriŋ Fooɲi fo Westfield. Fo pipeline. Sooma le moolu be taama la biriŋ Kallaji fo Westfield. Sooma le a be hadamadiŋo je, sooma le a te bari saayiŋ na niŋ a mu foroo ti. Inshallah. Sooma. Alamaa Ala ye wo. Biriŋ kiliŋ baasoo ɲiŋ kumata, ɲiŋ bendundiroo, biriŋ wo luŋo, ɲiŋ kendiŋo kuŋo maŋ tenkuŋ fo bii de. Ŋa a samba kooma le. N ko, wax bee bari rek, waaye coow li, coow li ñun la. N ko wax ji moo bari rek, coow li, coow li ñun la. Waaw de, a ye baadee kuwolu minnu fo a la wo mitinoo to. A bee be kutu la kuŋo le kono. A labanta ate la kuŋ kaŋ de. Baax na, baax na. So, Gambiyankoolu, m be ali bee daani la. Ali ye kartee fayi Papa Ousainou ye. Ate le be Gambia kanandi la, Ala la deemaaroo to. Parce que hiinantee le mu, saalihiinoo le mu. Kunuŋ a la history, moo bee ye a lamoyi Fatou, Kerr Fatou le. Wallahi. Very interesting, moo bee le emotional tanta. Ndey. Miŋ ye a ko miŋ maŋ a fo, moo bee le emotional ta. So, n lafita wo leader siifaa la, miŋ mu hiinantee ti. Anduŋ Ousainou ye Gambia musoolu la bataa loŋ ne, a ye Gambia musoolu la bataa daa loŋ ne, a ye a loŋ ne Gambiyankoolu suulata miŋ na. Ousainou a maŋ need moo ye a fo a ɲanta miŋ ke la, parce que a ye Gambiyankoolu la needsolu bee loŋ ne already. A ye a loŋ ne. A ye a loŋ ne. So, Ousainou bi naa la le rek, Gambiyankoolu suuloo mu miŋ ti, a ye a bee topatoo Gambiyankoolu ye. Kuwo bee baŋ, Gambia fanaŋ ye tara in peace. Maanoolu daa ye jii, feŋolu daa ye tala. Ndeysaan. Lampu faa, wo ye tenkuŋ moolu ye silaŋ. Baax na. So, niŋ i ye kartee fayi Ousainou ye, wo kuwo bee be ke la noo, bari ɲinnu miŋ be siiriŋ ɲiŋ dulaa to de, ɲiŋ kereŋ kafoo moolu, ɲinnu mu diri moolu le ti ka yoro naani, moo bee be bunjaŋo la. Wallahi, wallahi, wallahi. They are very wicked. Bankoo diŋolu be bataariŋ. Very wicked government, n ɲaa be wo le la. Very wicked government. Wo maŋ feeyaa nak. Wo maŋ feeyaa, haa? Ntolu be a enjoy kaŋ, i niŋ i baadiŋ sutuŋolu. So bankoo alansaarolu, wo wuli, wuli, wuli jelu, wolu le be bataariŋ, i be suffer. Ndey. A balafaa warata, aniŋ i kuyaa warata. So Gambiyankoolu, Yaya bondoolu koleyaata, ali ye wotaa jimbayoo miŋ ke wo to. Ɲiŋ doo fanaŋ, i ye niŋ i laa taabuloo kaŋ. Ndey. Ɲiŋ a ye wuli. A bi taa le. A bi taa le. Inshallah. Because a maŋ agenda soto. A maŋ manifesto soto, a be miŋ fo la Gambiyankoolu ye, i be miŋ moyi la. Definitely. Agenda te a bulu, manifesto te a bulu. Haa, lead, haa, executive te a bulu, minister kendelu te a bulu. A la minister bee le corrupta from A to Z. I bee le corrupta. Exactly. Yeah. So for that being the case, Gambiyankoolu ye i ɲaa yele. Bari Gambia noo la, i ye a loŋ Adama Barrow failta ka miŋ understand fanaŋ de. Yaya Jammeh la 22 years, wo Gambiyankoolu ɲaa yele politikoo kono le. Haa. Ko ka Gambiyankoolu nene politikoo kono. Wo le banta jaŋ. So ate, a failta ka wo le understand ko. Anduŋ ate maŋ ke right person ti faŋ pour ka moolu nene. Gambiyankoolu le faŋo intelligent Adama Barrow ti. Wallahi. So miŋ intelligent ti, i ye a loŋ ite si naa ko i be wo nene la. Wo te ke la noo. So niŋ a lafita kayiroo la, sooma niŋ Ousainou nominate a pareeta, ate resign doroŋ, bari a maŋ agenda soto, a maŋ feŋ soto, a maŋ ke la Gambia. Ka moolu niyo toorandi, moolu bota bataa miŋ bee kono, ka moolu murundi wo kono tunkuŋ koteŋ. Wo koleyaata le de. Billahi, m bataata le de, koyo, m bataata le de, Gambia wo kay. Moolu bee le bataata, miŋ ye a fo, miŋ maŋ a fo, moo bee le bataata. Moo bee le bataata de. Moo bee le bataata. So Gambiyanoolu fanaŋ ye a ke Ala ye a niŋ kiilaa. Niŋ i lafita kayiroo la, i ye ɲiŋ bondi moo le je. Because ɲiŋ wonte, kii duu waaja de, kii duu waaja de. Haajuta ne ka waaja. Kii duu waaja. So a ye moolu fuu rek, na ñu abal rek si jàmm, mu dem toog si këram bi. Su bëggee jàmm daal, na wàcca ndànk, mu dem toog si kër gi. Janka kii dafa wàcca. Awa, kii rek mooy wàcca ndànka, maa la ko wax. Inshallahu Rabbi, soo dégg si wiw rek Darboe la. Wiw Darboe kay. Gambian si dañ decide loolu, pare nañ loolu. Pare nañ loolu. Adama Barrow fu moo jaar ba win, because Adama Barrow amut nit boobu noonu. Adama Barrow amut agenda. Adama Barrow corrupt na. Adama Barrow moo ministre mi ñoo fi dàqa sàcca. Adama Barrow 3 ton of drug bi nangu see wax. Ndey. Aha. Naa jiibee a la nomination o, ku dem gaalu be moo kurukuroo la Senegal niŋ Casamance wolu daata pour moolu ye naa naŋ ku dem. Naa ye a noo, naa ye a noo, naa ye a noo, koyma, niŋ i ye Banjul fandi, biriŋ Banjul fo IEC, bari n si a yitandi a la ko karte kesoo wo le ka fayiroo ke de. Moo doolu miŋ na karte te wolu bulu, ate be clear competition o miŋ na, ate ye bamba wo la, ntolu pareeta le. Wax amul, dara xewul, coow li, coow li rek ñun la. Bari wo crowd le te Adama bulu. Crowd te a bulu di. Ala bira ka bondi to la. Moolu ye moolu je le. Crowd te a bulu de. Crowd te a bulu. He can never match our crowd. He can never. Haa, a niŋ a la seven political party minnu failta. Moo le te wolu bulu. Non, itolu dammaalu minnu ye a loŋ ko they are mafias. They could work together. Itolu dammaalu le be ɲiŋ mansakundaa kono. Wo le ye a tinna they have to go. Nte miŋ ye n dimi kuwo to rek ndey. Balafaa hani a jaajee kesoo ɲiŋ i maŋ a soto. Because alitolu be tara enjoy la ɲaadii, Adama Barrow Gambia kuŋ kiliŋo faŋo daa koleyaata, kuŋ kiliŋo bee duma. mu ɲiŋ Banjul marché kono baŋ, kuŋ kiliŋ buka soto de. Oui, oui. Kuŋ kiliŋ te soto la, feŋ te soto la. Siise damfaŋolu niŋ siise siŋolu, a ka wolu bee order noo, i faŋo ye separate. Wo le ye a tinna wo musoo ɲiŋ, 150,000, 150,000 per month dépense. 150,000 per month dépense. Wo ye balafaa le soto Gambia noo le, 150,000. A maŋ mee 600 and maa loŋ ɲaata, how many million le diyata koteke doroŋ, ate doroŋ. Haa? I ye kodoo taa, i ye a bee sukuta la. Exactly. Yeah. Ate kiliŋ te wo kodoo bee taa la ka a domo. Haa? Ɲiŋ ɲaa meŋ fo président ye mu just na duŋolu ti. Ka i paree ka tara façon solo wo Gambia jee wo dulaa. Ɲiŋ a naa la ɲiŋ musoolu. Haa? Ɲiŋ lopitaanoo to musoolu be bataariŋ jee, i be faa la jee. Ɲiŋ moo fuloo, moo ti jee miŋ si i siŋo. Koyo, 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 i la star le be line o to de. Sana be line o to, koyo, Sana be line o to, Sana Jaaju. A ye a dati. Ane, a ka n call jaŋ ne. A be call kaŋ. Ok. Woto n batu ŋa a la ne, i ye a loŋ n lafita miŋ na fo le. N batu janni n be a landi la. N lafita ŋa a fo Gambiyankoolu ye ko, ɲiiɲaa joo mu ɲiiɲaa le ti. Ousainou bataata Gambia ye, a ye a niŋ i laa Gambia taabuloo kaŋ. Daabo Jula. Pour ka finti Mile 2. But this time, ɲiŋ doo fanaŋ mu kuu doo le ti. Wala i fayi Ousainou ye koteke. I ye a bondi Mile 2 ɲaamiŋ, i ye quartier fayi, ɲiŋ doo fanaŋ i ye a fayi, i ye a dandaŋ State House. Inshallah. Rabbi. Inshallah, wo be ke la le, abaraka. Abaraka Awa. Luŋ wo luŋ n ka duwaa Ousainou Dabo ye. Duwaa ye de, dankutoo le be naati i ma de, dankutoo duwaa ka muta de, duwaa ye. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, a la duwaa be, luŋ wo luŋ. N na sali waatoo dooyaata ɲaa wo ɲaa, luŋ wo luŋ. Ousainou la, n nene maŋ wuli basoo kaŋ, n maŋ duwaa Papa Ousainou ye, wo luŋo maŋ soto foloo, inshallah, Ala la deemaaroo to. Luŋ wo luŋ, anduŋ Ala be moolu sawoo ke la i ye le, inshallah. Inshallah. Abaraka Awa. Thank you. Okay, n dee woto. All right, bye bye. Bye. All right. Bye. Okay. Baadiŋolu, Sana fanaŋ, Sana Jaaju fanaŋ be call ke kaŋ, bari m maŋ lafi ka bo jaŋ, but my time is kinda up. Okay, Sana is here. Hello, Sana. Yes, ne. Sana, i be ɲaadii? N ko n ka dala le, bari n be n tele programme fee, n ko n be na call ke. Of course, you are welcome. N be lamoyi la, Jaaju Mambuda, n faŋo la brother. I know, n ko thank you so much. Dookuu waatoo siita, moo be dookuwo la. Alamaa Ala ye sawoo ke n ye doroŋ. Amin, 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 amin. Adama Barrow la kuwo te banta diyaamu la, but meŋ important jaŋ doroŋ, wo le mu ka diyaamu Gambinoolu ye saayiŋ. Niŋ a mara it's high time Gambinoolu faŋo ye yamfa i faŋ ye saayiŋ, i ye balafaa soto i faŋ ye. Bari ali président moo je la, a faŋo fintita a be kulloolu waaɲaari la. Nuŋ to a ko moolu ye ate jamfaa, bari a faŋo naata loo, a ko moolu le naata a kaŋ, i ko a ye ko i faa jamfaa. I faa bota koddaa miŋ to, a kata i ye a koddaa tey. Yeah. Niŋ i ye wo ke, miŋ ye kaŋ ne, niŋ i ye ke kiliŋo ti. Saa wo maŋ naa possible noo. Bari meŋ important jaŋ saayiŋ, Gambinoolu be kumboo la ɲaa wo ɲaa, ali ali faŋ ɲininkaa. Président meŋ ye a loŋ ko niŋ a sindi 4 years ago, fo a siita daliiloo meŋ kaŋ, a be wo kuwolu ke kaŋ ne baŋ? A maŋ tara hani feŋ ke kaŋ. Because Adama Barrow, a ka meŋ domo wo le siyaata a ka meŋ faŋ soto, nte maŋ a loŋ fo Gambinoolu ye wo loŋ ne baŋ. Ali président soto meŋ ye a loŋ ko karoo kono dalasi million 450,000 a ka wo le domo. Ntolu tiɲaata le. A la salary maŋ tambi dalasi million 2 la karoo kono. Ali président soto meŋ ye a loŋ ko a tambita lepitaanoolu la, a tambita marsoo la, a tambita siloo la, a taata mansonoolu loo Mankamang Kunda, meŋ costa dalasi million 10 na. Wallahi. A ye police station loo jee meŋ ye a cost million 450,000 la. Allahu akbar. Anduŋ police station meŋ be Basse, wo maŋ baraka. Lepitaanoo meŋ be Basse, a maŋ baraka. Ali président soto meŋ ye a loŋ ko a ka naa luntaŋolu taa, a ka i selendi banku diŋolu kaŋ. Sanji 5 a maŋ taa lepitaanoolu, soojaaroolu visit. Sanji 5 a maŋ taa victim center visit. A buka taa. So saayiŋ niŋ Adama Barrow ka naa loo, a ka a fo ali ye ko, karte fayoo meŋ ka naa, nte karte wo fayi la ate le ye. Bari saayiŋ Gambiyanoolu ye i faŋ ɲininkaa, meŋ ye a loŋ ko ate le mu incumbent, a ko soojaroolu be ate le bulu, ECOWAS be ate le bulu, a ye jatoo le faa luŋ. Aduŋ a ye jatoo faa muroo meŋ na, wo le be ate bulu. A ye wo le fo. Saayiŋ muŋ ne la saayiŋ wo be karte fayi suuɲaari feeroo to ke kaŋ? A be coalition ɲinoo la, desperately. Niŋ a lanta a faŋ na, muŋ ne wo ka coalition ɲini, parti wooro saayiŋ? Ŋa a loŋ ne de. Muŋ na saabu wo ka a miira moo doolu maŋ ɲaŋ na loo la, fo i be feeroolu siti kaŋ ka a fo ko parti doo la moo maŋ ɲaŋ na loo la, walla Lawyer Darboe maŋ ɲaŋ na loo la, niŋ i laata i faŋ na. A ko Yaya Jammeh semboo soto ɲaa wo ɲaa, semboo be ate le warata Yaya Jammeh la, parce que ECOWAS be ate kooma le. A ye wo le fo. A ko ate le semboo te Yaya Jammeh ti. So Gambiyanoolu, saayiŋ de incumbency meŋ be a bulu ko a ye semboo soto, saayiŋ Gambiyanoolu, ali ali faŋ ɲininkaa, niŋ a loŋ ko ɲiŋ laata a faŋ na le, a ye dookuwo ke le, kartoo ɲanta fayi la, muŋ ne la saayiŋ a ka coalition ke? A ka taa moolu nooma, a ka taa Kanilai le. Registration meŋ tambita teŋ, parti bee be siiriŋ tek, niŋ a maŋ ke NPP motoolu ti, wolu le be yaala, i be luntaŋolu sika la, i be under age olu sika la. Dindiŋolu under age. Ka luntaŋolu by force register sanji saatoo kono. Ka dindiŋolu samba by force ka i register. A ye a loŋ ne moo te a bulu. You cannot match the years we have in politics. 26 years. Wo niŋ 3 years sana, wo le te kaaɲaŋ na. Saayiŋ Gambiyanoolu saayiŋ, wo naata a duuta, a duuta. M be Gambiyanoolu le blame la. Bari n na ɲiŋ loŋ ne ko Adama Barrow a kaɲoo wo te a la. A maŋ dookuwo ke. A darajoo te a la. A maŋ barikoo soto, a maŋ karte kesoo win na noo Gambiya, wo kuma nte. Hani a ye muŋ ne suuɲaari ke, a te win la. Hani a ye muŋ ne plan ke, a te win la. The time is over. Gambiyanoolu ɲanta wuli la, wo le tilimbaayaa meŋ lafita ka, wo le ka by force samba naŋ Gambiyanoolu kaŋ. N na kibaaroo soto le bii, m maŋ a loŋ foloo, m maŋ a confirm noo, ka a fo ko a te loo la as NPP, a be loo la as an independent, itelu ye a loŋ muŋ feere le be wo to, n na ye wo ke. Saayiŋ a ka taa wo le la. Bari saayiŋ, wo discussion finta bala, a kibaaroo finta bala, a ye karoo ko. Ok. N ŋa a je le moolu be a posting function ye a siyaa. I don't know how true is the story. Ko Adama Barrow te loo la as NPP, a ka taa loo la as an independent. Bari yaara faŋ Adama Barrow meŋ be loo, meŋ be boriŋ boriŋ ka a fo ko moo doo maŋ qualify, ate faŋ maŋ qualify ka loo. A maŋ qualify de, moo maŋ congress o ke sana. Manifesto te ite bulu. Ok. A maŋ qualify. So, saayiŋ meŋ important jaŋ wo le mu ɲiŋ ti, Gambiyanoolu, ali be ali faa soto ali faalu ye, kunuŋ moo wo moo ye Ousainou Darboe la documentary jiibee, ɲiŋ paariŋo i se a loŋ ko a bee le ke Gambia ye, a bee le dii Gambia la, aniŋ UDP la founding fathers. Wo to saayiŋ ali na ɲiŋ na juloo joo kana ke foroo ti ye tambi ntelu la. Exactly. M be Gambiyanoolu bee daali la ye Lawyer Darboe la juloo joo, ye na founding fathers la juloo joo, m be a joo la noo ɲaadii le, and to come out in large numbers, go to the polls and vote massively for Lawyer Darboe and UDP. A maŋ suula naafuloo la, a maŋ suula too la, a maŋ suula kuu la, a suulata muŋ ne la saayiŋ, ali a la juloo joo and elect him as president, a ye bankoo dookuu, a ye banku diŋolu dookuu, n na better Gambia soto for Gambian soto. Exactly. Anduŋ de, m be daali la musoolu miŋ ti, i ye kaŋ fayi ɲoo musoolu ma. Musoolu, ali be a kata kana musoolu, ali be kuu wo kuu to a ka sooneyaa, bari musoolu le fanaŋ mu problem ti right now when it comes to karte fayoo. Billahi. Karte saŋo, i ka taa musoolu le nooma i ka i nene i ka kartoo saŋ i bulu. I be musu kafoolu le nooma i ka a fo ko m be a donta la kodoo la, m be naakoolu le dii la a la, m be faroolu le dii la a la, i ka a ɲiniŋ ke le voters card le ka a dii i la. I ka taa musu kafoolu le nooma i ka a fo force le i be kodoolu dii la i la, i ka kartoo taa i ka a dii moolu la. Musoolu le be kuwolu ɲaata bari itelu le fanaŋ be tiɲaaroo ke kaŋ, m be musoolu daali la. I ye yaŋ fee fayi, itelu le be complain kaŋ marsoo maŋ beteyaa, daaɲinoo maŋ koleyaa. Anduŋ a dooyaata ɲaa wo ɲaa, daaɲinoo be koleyaariŋ ɲaa wo ɲaa, marsoo be koleyaariŋ ɲaa wo ɲaa, kewo dépense bondoolu be a kunto, bari musoolu le ka taa marsoo to, itelu le ka koleyaa ka taa ke jee. Wo to maama Gambia musoolu ɲanta ke kartoo waati. Aniŋ i maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. So, baawo Lawyer Darboe ko musoolu ye a nominate, niŋ a moyi le copy and paste, ko itelu fanaŋ be musoolu le kumandi kaŋ ko 50,000 musoolu le finti. I naa President Barrow nominate. I buka kuu ke fo niŋ moo ye a ke. Feere buka soto fo niŋ moolu ye kuwo ke. I buka idea soto fo moolu ye a ke. But at the end of the day, wo le mu ɲiŋ ko, is do or die. Ntolu, we lead, they follow anyway. Ntolu ŋa wo loŋ ne, itolu ye wo loŋ ne. Yeah. I ye kuu ke noo fo ye, they are not innovative. Yeah, Gambia bee ye a loŋ ko this is a do or die. Ɲiŋ election is not finished fo niŋ a banta. N kana over confidence soto n faŋ ye. Let's not take anything for granted. Niŋ a ko hundu a sunkanta, Gambia bee ye a loŋ ko, comme Lawyer Darboe ye a fo ɲaameŋ, a ko what is at stake for UDP is what is at stake for Gambians. Exactly. Gambia bee ye a loŋ ko. Exactly. It is now or never, and this is the only opportunity and the only chance puru ka Gambia liberate. Adama Barrow dangerous sa, but Yaya Jammeh. Adama Barrow will do whatever it takes. A be moo faa la, moo be yeemaŋ na, a be moolu neŋ na, a be moolu attack la, a be moolu gaaruwaale la. A ye naa hadaŋ ɲiŋ wo kaŋ. So Adama Barrow, nothing will be taken for granted. Moo kana juti kibaari, moo kana juti information. Let's take everything seriously. Exactly. Thank you. So, alamaa Ala ye sawo ke n ye, a kana n jawol sawo la niŋ ma kila horma. Amiin Sana, n kontaanita. N na bataa kana ke kense ti. Amiin. Yaa, barka baake sister Ndey. Amiin. My regards to my Buur Banjul. Buur Banjul, I will. Okay. A be a moyi la le. All right. A be a moyi la le. Thank you. Thank you. N be a fo la le wo le mu Sana Jaaju ti, UDP TV and Media. N faŋo la brother miŋ ye a loŋ ko, moo jamaa maŋ naa teemoo loŋ, bari n niŋ Sana mu brother and a sister le ti. N baamaa le mu a baamaa ti New York. A la ex-wife, Ami Sankare, ŋa a je jaŋ ne faŋo a maŋ mee. Ami Sankare is like a daughter to my mom. Aduŋ Ami Sankare wo le ye Sana diŋolu wuluu a ye. So Sana is a direct brother to me. N be a fo la i ye ko a baraka, Jaaju Mambure, i fanaŋ na dookuwo beteyaata. N be a fo la i ye ko i ye miŋ fo jaŋ, ŋa a miira lamoyirilaalu miŋ be jee, i ye sharing ke le, moolu be a lamoyi la le. Ŋa Aissatou Ba je jaŋ ne, Aissatou Ba, i be ɲaadii, ko tana te i la, welcome bari butuŋ. Kacaa diyaata bari fo ŋa stop jaŋ because i ye n kumandi le, n ɲanta taa la kuu doo le fanaŋ topatoo la saayiŋ teŋ, moo bee ye a loŋ ko n be arrangementoo miŋ na wo lem pour saama nominationoo ti. N lafita ka wo le ke saama, Aissatou Ba, ok. Mu ne Aissatou Ba taa wo ye ke last caller ti. Hello, Aissatou Ba. Assalamu alaikum, Ndey. Aissatou Ba Pullo Angleterre. I be ɲaadii? Naamu. N be jaŋ doroŋ, alhamdulillahi. Welcome, welcome. Bisimila, lamoyilaalu be i lamoyi kaŋ. A baraka, a baraka, Ndey, n be a fo la i ye ko a baraka, i la dookuu ɲiimaa la, i fanaŋ be miŋ na. N be n na brother kontoŋ na miŋ bota jee saayiŋ saayiŋ teŋ ti, miŋ mu Sana ti, miŋ mu n na UDP TV and Media kewo ti, miŋ ye a loŋ ko a ye a loŋ ko a niŋ a la musoolu le denta platformoo la miŋ keta nte ti, aniŋ Jaara niŋ Hadi Demba ɲolu. Angleterre jaŋ, bari a ye a loŋ ko mu musoo le ti, a buka time soto kendeke, bari a ye platformoo balundi, a be Gambia la kuwolu fo kaŋ jee, n be a fo la a ye Sana. Thank you very much. N be i kontoŋ na, i la sister lem Aissatou Ba. Ndey, n be ite fanaŋ kontoŋ na baake, baake, baake. N be a fo la i ye a baraka i la Gambia diŋ kendeyaa la, i be miŋ na bankoo ye. N be juubeerilaalu bee fanaŋ kontoŋ na ka a tandi la ko itolu le ka a tinna n fanaŋ ka tara platformoolu to, n be a fo la i ye a baraka. Ndey, a baraka baake, a baraka. Ŋa a loŋ ne ko sooma mu nominationoo le ti, alitolu Gambiyankoolu, ntolu diasporankoolu, ali se ntolu tentu ɲaa wo ɲaa, alitolu le mu ntolu fanaŋ la backbonesoolu ti, parce que kodoo doroŋ buka feŋ ke noo, hadamadiŋo le mu kuwo kuŋo ti. I se kodoo soto noo le, bari i te feŋ ke noo la wo kodoo la, hadamadiŋo niŋ i ye wo soto, i ye a bee le soto. Woto n be a fo la alitolu miŋ be Gambia, ali a baraka baake. Bii ali be dookuwo miŋ na a ɲiiɲaata baake. Ndey, n be a fo la Gambia diŋolu bee ye funti, i ye taa nominationoo la, i ye Ousainou Darboe nominate, i ye taa stadiumoo to, i ye jee fandi tep, i ye banta fandi tep, i ye a prove Gambia diŋolu la ko UDP le mu the right party ti pour ka Gambia bondi n be miŋ kono, aniŋ n be taa kaŋ detoo miŋ kono, aniŋ n be dinkoo miŋ kono right now. UDP le mu the right party ti pour ka Gambia diŋolu bondi wo kono. Ndey, nte ŋa miŋ fo Gambia diŋolu ye, kunuŋ Ousainou Darboe, miŋ maŋ lafi Ousainou la, miŋ ye Ousainou koŋ. Niŋ i mu hadamadiŋo ti, i se Ousainou koŋ ɲaa wo ɲaa, daliili te i buloo kono. Kunuŋ niŋ i ye ɲiŋ documentary juubee, i balatiyo se bori, i se kumboo, moo te jee miŋ se ɲiŋ documentary juubee a ye baŋ i ɲaajiyo maŋ joloŋ. I jusoo se yaa ɲaa wo ɲaa fo i ye kumboo. Woto wo kamma la Ousainou Darboe bii a ɲanta ke la alifaa le ti miŋ ɲanta sii la a ye foɲondiŋ. Bari a ko moolu le faata pour UDP, pour bankoo la ɲaato taa la. Moolu le faata, moolu le tocota, moolu le toorata pour ka a je ko Gambia ye taa ɲaato. Woto bii Ousainou Darboe te sii noo la a ye a buloo laa ɲoo kaŋ. A se wo ke noo le kaatu moo bee ye a loŋ ko a maŋ foo feŋ na. A se sii noo le a se wo ke, bari a te a ke noo la fo minnu ye a loŋ ko bii i be laariŋ, bii niŋ wolu taata i be laariŋ baadeekoolu to, Alamaa neema niŋ kafari ke i ye, Ala ye i so arijanna firdawsoo la. A maŋ wolu la dookuwo complete, ate miŋ tuta kooma, a niŋ a nooma lankoolu minnu be kooma, wo le ye a tinna bii Ousainou mu foɲondi ka Gambia diŋolu bee prove ko n lafita nuŋ Gambia la ɲaato taa le la, n lafita ka Gambia bondi bataa kono, n lafita ka Gambia ke second Singapore ti. Ntolu Ousainou Darboe, wo le ye a tinna n maŋ sii noo, n maŋ loo noo, bari ɲiŋ waatoo ɲanta tara la n retire, n siita. So ka Gambia diŋolu prove wo la bii, wo le ye a tinna UDP keebaalu, UDP alifaalu bee be looriŋ UDP kooma, i be looriŋ dindiŋolu ɲaato, i be boriŋ boriŋ na, alitolu fanaŋ naata ke jambaaroolu ti, ali bambanta, ali be looriŋ i kooma. Woto, ali ŋa n na karte kesoo cika ŋa a dii UDP la. N ko, nte mu fula diŋo le ti pure, nte Mamadu Woro wuloolu bee mu fuloolu le ti. Bari niŋ i ye a je nte be UDP, ŋa horomoo le je jee, ŋa buuɲaa le je jee, ŋa a je le ko UDP maŋ ke Mandinka party ti, UDP Gambia bee la party le ti. Exactly. UDP la baramaalu musoolu, niŋ i ye i bondi UDP kono, wolu maŋ ke Mandinkalu ti. Minnu bee be bamburiŋ, minnu Ousainou be bamburiŋ, musoolu minnu kooma bii, aniŋ kewolu doolu be jee, wolu bee maŋ ke Mandinkoolu ti. M bee ŋa wo loŋ ne. Woto UDP minnu ka a fo ko Mandinka party, minnu ka a fo niŋ ali ye karte fayi UDP, ali si nimisa, wolu mu moolu le ti minnu ka moolu filindi. Bari nte ŋa a miira silaŋ, Gambia diŋ te jee miŋ ɲaa dibita, Gambia diŋ te jee miŋ be siinoo la, m bee ŋa tooɲaa je le. UDP le mu the right party ti. Barrow la party NPP wolu maŋ naa banku ɲinoo la, wolu naata naafulu ɲinoo le la. Wolu ye ɲinindiroo ke le, i bataata, i maŋ succeed. Ala naata Barrow tara siinoo la, ntolu UDP musoolu ye tewolu siti, UDP diŋolu ye tewolu siti, aniŋ party doolu minnu ye a loŋ ko n daa be nuŋ coalition-o to. Ntolu bee ŋa a loŋ ne ko wo party maŋ semboo soto de. Niŋ karte fayita wo party minnu denta coalition-o to, n ka a je le ko i la box-olu to one vote, dulaa doolu to zero vote. Zero. I ka wo le soto. Zero. Woto semboo bota mintoo le? A bota UDP le kono. UDP. Woto niŋ UDP mu mansakundaa ti, niŋ UDP mu party ti miŋ ye a loŋ ko niŋ Gambia dewuta i ka i ɲaa tiliŋ UDP le la. Kono biriŋ Gambia dewuta i ye i ɲaa tiliŋ UDP le la. I ye Ousainou kumandi kaŋo bee la. Ŋa moo doolu je niŋ i ko Ousainou Darboe ye Mandela, i si kamfaa, i ye a fo i ye ko Ousainou tambita Mandela la le. Wallahi, wallahi. Woto bii suruwaalu ka a fo miŋ ye ko delloolu naalu be horomam. Wallahi. Ousainou ɲanta ke la moolu ti bii to la, hani i ye a hate, i maŋ ɲaŋ na ka a neŋ, because Ousainou maŋ nendiri kuu ke Gambia. Ousainou maŋ jutunneyaa kuu ke Gambia. Ousainou dunta ɲiŋ government-o kono tumoo miŋ na, Gambia moo bee ye a je le, i niŋ bantala bankoolu maŋ tara nuŋ diyaariŋ, bari Ousainou ye a kata, a ye Gambia niŋ bantala bankoolu bee ke kiliŋ ti. Exactly. Ousainou ye a kata ka duŋ bantala bankoolu kaŋ, ka daaniroo ke, ka sadaa daani Gambia ye pour ka Gambia samba ɲaato. Naafuloo miŋ doroŋ dunta Ousainou la wo jamaanoo kono, wallahi, a semboo warata. Wallahi. Bari biriŋ moo kuruŋolu wulita, i ye a loŋ ko niŋ Ousainou Darboe be ɲiŋ mansakundaa kono, kuruŋ yaata taa la, woto dookuu le be ke la, Gambia ye taa ɲaato, corruption ye bo Gambia, bataa ye bo Gambia, jaata kendeyaa ɲaato, bundaa ye naa ɲaato. Gambia ye dookuu, musoolu ye faŋolu je, moo bee si nafaa soto Gambia. Wallahi. Baluwo si soneyaa ɲaameŋ Gambia, bari moo te corruption-o ke la. Background check, hani ntolu miŋ be tubaabuduu kono, i be taa moo la buŋo fita la, i be background check la le, ka a je ko i seneyaata le janniŋ i be dundi la wo buŋo kono. Exactly. Woto niŋ Ousainou, woto pour ka Gambia seneyandi wo ɲaama, i naata, naafikoolu naata ka a tandi Barrow la ko niŋ i maŋ ɲiŋ bondi, ntolu niŋ i te taa la, because wo le mu i ye ɲiŋ bondi, niŋ wo nte kuruŋ yaata taa ma noo la. Niŋ wo nte i te suuɲaaroo ke noo la, niŋ wo nte i te firiŋ na ɲiŋ banku president-yaa kono. Thank you. I ɲanta miŋ soto la de, i te a soto la, n ɲanta miŋ soto la, n te a soto la. Wo le ye a tinna i ye a kata Ousainou Darboe bondi. Woto Ousainou Darboe le mu moo ti miŋ ɲanta Gambia samba la. Wallahi. Woto Ousainou Darboe le mu foroo ti. Niŋ NPP-nkoolu ye suuɲaari kuu je nuŋ Ousainou la biriŋ a be mansakundaa to, wo ye tiɲaari kuu je Ousainou la wo mansakundaa to, i te hani feŋ maabo la Ousainou Darboe ye. Wallahi. Feŋ wo feŋ dooyaata, a jawuyaata, i ye a soto Ousainou ye wo mansakundaa to, i be a bondi la, i ye a laandi Gambia diŋolu ye. Bari Ousainou la boo niŋ jee aniŋ saayiŋ teema, a ka diyaamu le, a diyaata a ye ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ, a ka a buka a kooma fele, a buka sila, kaatuŋ kuu keetoolu minnu be miŋ kunti la Ousainou Darboe ye. Thank you. Niŋ a maŋ ke a ye dookuu kendoo miŋ ke Gambia bankoo ye. Wallahi. Wallahi. Woto Gambia diŋolu, ali ŋa ɲaa yele. M baadiŋ Fuloolu, ali ŋa ɲaa yele. M baadiŋ Suruwaalu, m baadiŋ Joolaalu, m baadiŋ Manjaakoolu, Balantoolu. Moo wo moo, sii wo sii be Gambia kono, biriŋ a Saraxulle, ali bee ye wuli ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa Gambia bondi ka taa detoo miŋ kono. Wallahi. Ŋa Gambia bondi ŋa n faŋo je detoo miŋ kono. NPP feŋ wo feŋ be minindiŋ jee le, i be i la interest le nooma. Self interest. Gambia la downfall doroŋ i be wo le ke kaŋ. I be a fo la moo le ko politics is all about interest. Haa, i be a fo la ko politics is all about interest. Itolu maŋ bankoo la interest soto at heart. Bankoo la interest te i buloo kono de. Self interest doroŋ, wo le ye i bee sii jee. Very good. Because i ye a loŋ ne ko i ye a la intelligence calculate le, Kadi, i ye a la intelligence calculate le, i ye a loŋ ko i si sutiyaa noo a la le, i ye bankoo rata. I ye bankoo rata, i ye n na kodoolu suuɲaa, i ye kuwolu fo, kuwo bee be puntuŋ pantaŋ na. Wo le ye a tinna i ka taa a la. Bari niŋ i ye a loŋ ko a be bankoo dookuu kaŋ, a maŋ tara wo siloo bee kaŋ, i te a je la i ka taa a la. Haa, i te a je la i ka taa a la. Wo le mu tooɲaa ti. Tooɲaa. Wo le mu tooɲaa ti. Thank you very much. Thank you. Woto Gambia diŋolu, ali naa ŋa karte cika ŋa a dii UDP la. UDP mu respected party le ti. Wallahi. UDP le be Gambia niŋ banku koteŋolu bee seyindi la ɲoo kaŋ, felenti tubaabuduu bankoolu bee benta silaŋ i ye Gambia toŋ, i ye i buloo laa Gambia la everything kaŋ. Bii doolu ye lafiriŋ ka visa soto, i entitled te a la, i te a soto noo la. Yeah. Feŋ te fo bankoo ka taa ɲaameŋ, aniŋ bankoo la corruption be ɲaameŋ. 3 ton of drug be laariŋ, Kadi Bah. 3 ton of drug be laariŋ. Moolu be faa la lopitaanoolu to, sila maŋ soto. Itolu maŋ agriculture balundi, i maŋ n na infrastructure dadaa. Adama Barrow taata 11 million, 40 million mansonoolu Mankamankundaa. A ye Sana bota wo le fo la. A be tiɲaaroo la, a be suuɲaa la, kordaalu saŋ Dakar niŋ duniyaa karoo bee la. Gambia la fundsolu, within 5 years. Corruptionoo miŋ Adama Barrow ye a ke, mansa maŋ a ke. Hani Yaya Jammeh maŋ a ke. 5 years. Wo le mu tooɲaa ti. 5 years. Wo le mu tooɲaa ti. Yeah. Wo le mu tooɲaa ti. A baraka. Yoo, saayiŋ m be bankoo kaŋ, ŋa a je ko definitely NPP nkoolu faŋo ye a loŋ ne ko, NPP nkoolu ye a loŋ ne ko dookuu maŋ tara keeriŋ niŋ a maŋ ke berelaa niŋ berelaa ti. Haa. Biri ite maŋ bankoolu minnu hati, niŋ i maŋ saatoolu minnu hati nuŋ, niŋ i ye a moyi i be taa la, i be a fo la m be taa berelaa la Brufut. I tambita Brufut la, i tambita Kombo bee la, i taata fo Manka Mankunda, i ye mansoŋo loo jee, i ye siyoolu dadaa jee. Woto ite be nuŋ miŋ na, wo le mu nuŋ ko ite la siyo la hamoo mu muŋ ne ti, ite la saatee bota daameŋ ka jee. Ko ŋa baraka, ko ŋa maakoyi, ate ye baraka. A ko ŋa maakoyi, ate ye baraka. Ate le barakata Gambia bii, a ko ŋa maakoyi, ate ye baraka. Good. Yeah. Woto Gambia diŋolu, ŋa a miira it's time, it's time, it's time. N kana kata puru ka lose ɲiŋ na. This is our chance. Let's grab it. Ala nak a ka buloo kosi hadamadiŋo ye kiliŋ. Niŋ i mista a la, a se i so second chance la. Mista first chance wo le mu ɲiŋ ti, wo le mu Adama Barrow ti. A maŋ a ke kuu, a maŋ a korekindi. Second chance Ala ka naa wo le dii moolu la teŋ ti, wo le mu UDP. This election ŋa make sure ŋa n na kartoo fayi UDP ye, a ye gaɲe, Gambia lafita a ye futa daameŋ, a ye futa wo to. N diŋolu se i tinee je jee, n faŋolu se n faŋolu je jee, n diŋolu be taa back way la, i be faa la Saharaalu to, m buka i je, doolu be ɲaamaa la, doolu be duŋ na ɲoo kono, m buka i la kuu loŋ, wo bee niŋ i ye a je a keta bataa le mu, because dinkewolu be siiriŋ, i be lafiriŋ a ye hamoo bee la, puru ka i la alifaalu maakoyi, i maŋ siloo soto, i maŋ dookuwo soto, i maŋ a keeɲaa soto noo puru ka i la alifaalu maakoyi. Dro Conteh na hayinaŋ siiriŋ bankoo kaŋ, ntolu musoolu le wuluuta, n dinkewolu bee tiɲaata. Doolu be suuɲaaroo la, doolu be drogue maa la, parce que drogue be janjandiŋ bankoo kaŋ. Gambia maŋ security fanaŋ soto, security maŋ tara keeriŋ. Gambia maŋ security soto. I be musoolu boyiŋ kaŋ yaa la. I be musoolu, ECOMIG faŋo be moolu faa la. ECOMIG faŋo. ECOMIG faŋo be moolu faa kaŋ jaŋ ne. ECOMIG faŋo be accidentolu ke la, i be moolu faa la. Nothing is stopping. I be moolu faa la for nothing. Yeah. Good. Yeah, Isatou Bah. Thank you very much, Isatou Bah. I ye kuraŋo le faa jaŋ. Ndey Fatima, m ye i kontoŋ baake, m be a fo la i ye a baraka, i be i la dookuu ɲiimaa miŋ na. A baraka. A baraka, Bapullo. A baraka, a baraka. A baraka, a baraka. Kumoolu hasayaata, kumoolu hasayaata, Bapullo, a baraka. Ɲiŋ ye a yitandi le ko UDP maŋ ke Mandinka party ti, i la propaganda kuma nooriŋolu le wolu ti, hate speecholu le wolu ti. Isatou Bah ye a fo jaŋ ne, a mama konoto 7 bee mu fuloolu le ti. Muŋ ne ye a sii UDP, a ye a loŋ ne ko UDP le se ɲiŋ bankoo bondi noo. A fele i ye kuraŋo samba, n na wifi fanaŋ battery be jii kaŋ. M be live ɲiŋ daŋ na jaŋ ne, m be lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu bee kontoŋ na, m be a fo la le ko diaspora, seen xol dina sedd ëllëg. Diaspora, saama ali jusoo be sumayaa la le. Diaspora, saama le ali be a loŋ na ko UDP pareeta le ka ɲiŋ bankoo bondi, and we have decided already. Majority genuine Gambiansolu ye wo decide le, kuu te wo tiɲaa noo la. Komi Awa Janha ye a fo ɲaamiŋ, niŋ a deeta Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la, esansoo bee miŋ, ali ye a ke jiyo ti, ali ye a miŋ. N se taama kabiriŋ Basse fo IEC. A maŋ muluŋ ɲaa koto feŋ na because of excitement aniŋ kanoo miŋ ŋa a soto UDP aniŋ banku bondoo miŋ be a la. So niŋ ali lafita meŋ ke la, ali ye a ke saama, ali ali ɲaalu taa, ali ye plaster, wala ali ye sleeping tablets miŋ, parce que ɲiŋ bankoo is going down to zero. Yellow, yellow, yellow. That is what we believe in. Ali a baraka, m be moo bee kontoŋ na, m be n na live daŋ na jaŋ ne, share-laalu niŋ jiibeerilaalu niŋ miŋ naa after. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ko, ɲiŋ bankoo, Adama Barrow taa nteŋ, ɲiŋ bankoo, moo doo taa nteŋ, Gambia diŋolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, anduŋ m be ɲiŋ bankoo bondi la le 4th of December. Feŋ maŋ a tinna i ka UDP koŋ, feŋ nteŋ fo i la selfish interest. Wo doroŋ ne ye a tinna, anduŋ kumoo koyita le, Isatou Bah ye kuma kesoolu le fo jaŋ, Sana ye kuma kesoolu le fo jaŋ, Jaara ye fayinkewolu, Mami Kasaawolu, Awa Janhawolu, caller doolu, minnu bee ye call ke, i bee ye kuma kesoolu le fo jaŋ, m maŋ moo neŋ, m maŋ moo baa neŋ, m maŋ ke party ti miŋ ka moolu neŋ, bari niŋ miŋ ye n neŋ, m be n joo la le, daa miŋ be i la, wo daa le be n na, ntolu bee mu Gambia ti, ñépp a bokk Gambia. Ku fi saaga nit rekk ñu delloo la ko. Man nag suma waxtaan, wax dëgg ci la, saaguma kenn, xasuma kenn, dëgg rek la ñuy wax. Adama Barrow dafa daaneel dëkk bi, dafa bett dëkk bi, dafa rusloo dëkk bi, dafa delloo dëkk bi gannaaw, suuxal na dëkk bi. UDP nag ñooy génnee dëkk bi. Di congratulate GFA mi ñëw bokk si UDP, ñaari Darboe yi am ngor yi. Di wax suma maam Bibi Darboe nga xamante ne nii, macha Allah, as gor la, mu fekk si beneen as gor ñu nar a génnee dëkk bi. Ñoom lañ si yaakaar ndax ay kilifa lañ te namuñu dara. Ku namu dara ngay jox réew, waaye doo jox réew ku xiif, doo jox réew ku mar, doo jox réew ku xamante ne ni amalut doomi Aadama yërmande. Ñii nag dañ am dëkk bi, dañ am suñ yërmande. Ña ngoyaan nag si Adama Barrow, ñoo gën a xam ne dañ fa toog pour ñu lekka. Seen militant si seen boppa ñu bari génn nañ def audio, signé ne UDP moo fi ne, signé ne UDP liggéey nañ, signé ne nit ñi dañ leen bugga. Kon loolu dañ koy manifester léegi. Suba rek dëkk bi wàcca ba zéro. Ñun aabuñ kenn, demuñ jëli benn foreigner, demuñ aabi kenn. Dinañ indi suñ nit ñi ñu génn ñu nominate suñ président. Qualify na, congress na, am na manifesto, am na five point agenda am. Te jigéeni Gambia, dama ne ku takka gaynde moo ko firi. Ñoo takkoon gaynde bi, dinañ ko firi ba mu set wecc. Moom reyut gaynde gi, dafa fekk nit ñi rey gaynde gi, ñu gunge ko comme séet, ñu indi ko dugal ko toog, xamul coono, moo tax yërëmut nit ñi. Kon jigéeni Gambia, élection bi suñ élection la. Nañ leen dem sànnil United Democratic Party, taxawal suñ nguur, liggéey réew mi, ñépp gis ci seen boppa. Bu mu nekk parti suma boppa, suma boppa rek, tabax ay kër, sàcc suñu xaalis yi, jënd ay kër Dakar. Amat Bah si la bokka, ministre OJ Jallow gi si la bokka, ministre Henry Gomez si la bokka, Lands and Environment Lamin Dibba si la bokka, ñeneen ak ñeneen. Aïssatou Touré mi nga xam ne jigéen la, moo gën a soxor, faalewut jigéen ñi, lijjantewut leen, ñay dee amul seen jot. Ñu am ñaari first lady yoo xamante ne ni amuñ suñ jot. Ñun suñ first lady mooy, suñ first lady si biir UDP mooy Ajaratu Rohey Malick Lowe. Wecceewuñ ko kenn, di suñ mayoress bi nga xamante ne ni barka démb Njaay la dogee dog buumi gàcce gi ba fële Njaayen Sanjal ak Ala Tentu, joxal leen borehole yoo xam ne bu nekk 1 million la. Jël ay borehole jox ko School of Nursing, jël ay lal yóbbu ko Jammeh Foundation, génne ay matelas, ay saaku maalo, may ko flood victims yi Banjul. Dama ne coow li, coow li ñun la. Xanaa xam ngeen, coow li, coow li ñun la. Wax jee fi ne, waxkat yee bari rek, ku nekk gàddu sa micro, waaye ñépp xam nañ ne dëkk bi doxut, ñépp xam ne dëkk bi seer na, ñépp xam ne Adama Barrow munut bawut, kon lu yàqu moom la. Wasalaam, nuyu naa ñépp, gërëm naa ñépp, sant naa ñépp. Jërë ngeen jëf, ala baraka, m be moo bee kontoŋ na, m be GFA moolu kontoŋ na, Mama Konoto kewo miŋ mu Bibi Dabo ti, miŋ ye a loŋ ko a niŋ baamaa le bota baa kiliŋ faa kiliŋ, a naata n na kewo nooma, n na kee fuloolu, m be duwaa la i ye, Ala ɲiŋ kafuɲoomaa, Ala maa a ke Gambia ye kayira ti, Ala maa ŋa sii ŋa ali bee dundi ɲoo la State House, ŋa Baa Ousainou tambindi, Bibi Dabo ye bula a nooma, ŋa bankoo dookuu, ali ye n na youthsoolu maakoyi, ali ye n na musoolu maakoyi, ali ye n na bankoo bondi. N jikita ali la le woto, Ala maa, Ala wo Maari, Ala ye jikoolu bee maafaa. Saama mu n na nominationo le ti, saama ku ñu laal rek, bal bi tàkk sa kaw. Lii laa am pour wax. Jërë ngeen jëf, wasalaam.